Heiti Steven, blessaðir. Hæ, það var gaman að kemja mannverðin á móti þér, Hlemmo. Sumleiðis. Við erum basically live núna, bæði á YouTube og á Twitch. Pizza Effect. Det är otroligt. What up, Egil Stolshin? Hæ Einar. Pizza Effect. Hvað er báðið? Hann er á YouTube. Þarna Gabriel blessaður, Jón Davíð Beck, sælir, Bjarki Freyr, Jón Davíð Beck, Píli Boys, Frímann, Gabriel, Arnór Ingi, Hlemmo, Frímann, Ragnar Halldórsson, blessaður. Hvað er frella? What is going on here? Það mengar ekkert sens. Mengar? Áttu gauði blessaður. Maður veit að hver er að þarna horfa bæði á YouTube og Twitch? Það er OP sko. Það er alveg fyrir ekki að fyndi sko. Stefán læði á Twitch síðast það er læði á YouTube sem segir Ingi er komin aftur. Heitir þetta á YouTube Ingi er komin aftur. Hæ? Ég veit það ekki. Hvað heitir þetta á stream? Það sem Magnús sagði, það er eitthvað mindfuck. Nei, ok, þetta er ekki síðast stream, þetta er bara joke, sorry. Maður segja. Nei, Ingi! Að YouTube-kommentin er að koma på skjáin hérna! Aha. Já, nú var þetta. Þú ákveð það er bara að fyndi. Hvað segir gott, Ingi? Breakfast? Ég. Patti Pulsa Hafsteinn Tjöldur margir að horfa báðu með því maður. Það er hellað. Fortnite livestream, hvað mennur þau? Já, ég skilji. Hérna, af hverju sé ég ekki. Ég get ekki svona leita að streaminu þetta. Ég reyndi að tengja hinn skjáðan, ég veit það er svo mikið. Ingi er komin aftur lukkilag og spilar Fortnite. Þetta er enda þess að við erum enda við sama. Ég skiptir ekki máli maður. Eru þið tveir að stríma? Já, ég er hérna og Stefán er að stríma á Twitch. Hæ! Ice Cold was taken á Twitch. Allir þangað. Það er á Twitch. Þetta er Ingi. Hæ, þú ert sætur. Einar rúlegur. Hæ. Hæ? Ég heyri ekki hvað þú segir. Það er bara fínt. Ég nenni hvað sem er ekki hlustaði. Af hverju eru þið að hætta að stríma? Við erum ekkert að hætta að stríma. Ég veit ekki af hverju Stefán er að segja. Stefán vantaði bara eitthvað clickbait eða eitthvað. Heitir strímið hinum megin við erum hættar að stríma? Nei, bara sér þetta flott að stríma það. Já. Spurningan ekki. Ertu opinn með að breyta nafninu á stríminu? Það er með opið... Joke, ég er með opið hér. Er ég hálfviti? Ég er að hleypa upp á storminu. Ég er smá hálfviti. Þið verðið að afþakka það. Er þetta livestream nummer 79 þá? What the fuck? Þannig að... Ég maður með það. Svona... Þetta er svo hater, þetta er svo að þeir eru að... Vertu skúldrópi með Ghost Portal. Já, það er svo að gera. Má ég nokkuð fá hérna utan síma minn? Já. Það fyrir nokkuð svo að hafa hann, þú veist, til að lesa kommentin. Ég skar mig á síman einum. Nei. Jú. Æ. What the fuck, það fór glerbrot inn í puttana mér. Nei, ég sagði það. Hvað ég gera? Bíða aðeins. Ég er ekki að grínast, sko. Það fór glerbrot á síman einum. Ég trúi þér. Hvað meinar þau trúið mér? Það er ekki eins og ég þurfa að reyna að ljúga þessu. Ég trúi þér, ég bara eitthvað ekki gert því. Ok, ég náði einið allavega. Það er blóð. Ég ætla að komast inn í aðtöfuna. Er þetta that bad? Er þetta svona slæmt? Það var bara glerbrot inn í puttana mér, sko. Það er það. Fuck. Hljómatrunum sem þessi stöðl sama.
Það væntanlega hljómar eins og til saman, þeir eru það. Mér er ekki til sama. Kæra áhörundur, Ingi Bauer, Stefán Andri. Subscribe to Twitch Prime. Maggi, nefnir að sína fólkinu hvað það að nefna í subscribe og Twitch Prime. Herru, sorry með það. Anskotin. Nei, get ekki hoppa. Takk Maggi. Fuck, þetta er óþægilegt sko. Magnús er ekki bara móða, hann er líka... Herru, förum hérna niður, það hlýtur einhverjum að lenda hérna, anskotin. Ég hef strax komið kannski hvað, 1 kill? Eller... jú, slátum þessu Má ég fá síma minn? Já, ég vil ekki snerta hann að fuck síma sko. Þú ert frosinn. Sjátt á æskóli, Gunnar var að skýta. Það er frosinn? Nei, Gunnar átt að tróða upp í raskat ef að segja. Hérna... einhvern drasli. Já, Guði er með þetta. Hvað myndi ég gera einhvern vinna hann leik? Ó nei, hann snæpaði mig! Áttu, Gauði, horfðu á bæði. Við ætlum að fara í 1v1. Það eftir, hann getur séð báða. Þetta er snutt. Gauði, með illt í puttanum, sko. Gauði, ég var að reyna að fara inn í sama leik, eða? Það er ekki. Við erum að fara í sama leik. Já, gera það. Já, gera það. Ég kom með 1 kill núna, ég er að slána. Ok, þegar næsti dagir, og þá... Fortnite-skjánum frosinn. Hvað það fyndið. Herðu, ef þú færi Amazon Prime, þá færi Twitch Prime fríkt með. Það er ekki frosið af mér. Já, ok, hana. En láta mig vita að frýsa aftur. Já. Þetta munaði fucking litlu. Aftur, shit hvað munaði sér. Þetta var ég heppinn. Ok, láta mig vita að frýsa aftur. Má sjá. Og ég kom með skal, let's go. What? Hann frýsa alltaf þegar ég fer úr honum. Nei, eða hvað, veitum við. Þetta með Fortnite screen. Ok, er ekki kaffa hérna? Hann frýsa alltaf, what the hell? Það er fárlega þetta. What? 3 kill? Má sjá þetta. Þetta er eitthvað djók, sko. Fortnite hérna. Þeir eru að spila á kontinu mínum. Hvað er að hlusta á? Nei, þetta að klippa þetta. Please, ekkert. Bara með 3 kill, bara eitthvað chillin. Game capture hérna. Please, klippa þetta. Ok, tjekka hvað það skilur núna. Let's check it out. Það er gæðin ennþá hérna. Wow. Herri, yes, þetta virkar. Nei, ekki, þetta var svo... Maggi, getur þú klippað þetta? Pældi ég um til lífa núna gæðin. Ég veit eitt sko þetta. Ég var að slátra. Það slátra. Hvernig á ég ammæli? Ég á ammæli 10. júní. Þannig að ég er alveg frá að eiga ammæli. En sko að ég fái góð ammæliskeið frá vinnum mínum. Hún er Stefán. Þetta var svakari slátur. Það er Stefán að gera ammæliskeið? Það er spurning. Þú mátt eiga í æskund YouTube síðan. Já, hana. Einn. Það er kannski að súa mig fyrir það, eða? Hvernig finnst ykkur að ég sé að taka peninga á Stefáni? Það er að taka 80 brundanir. Fucking Gunnar Það er enginn sem var að klippa þetta, jésús. Gunnar er búinn að breyta... Hvað er bíllinn? Maður sjá, veitu. Hvað er hann að gera? Maður sjá, building. Roof. Húnna. Switch quick bar. Bíllinn er 40 áfið. Ok. Ég tekst. Var hann að killa kettlinum? Það er rétt, Helgi.
svo easy, ég ætla að grínast. True. Það er greinlega búið að vera hérna samt. Oh shit, Ingi Bauer í vanda. Hvað myndi gæðin ekki kollekta alltaf? Hvað, hann drífur svo mikið, Oh my god, það er þú að klippa þetta. 4 kill, what the fuck? Hann hefði ekki svona að taka kistuna hérna. Ég ætla að segja eiginlega kistuna. Hvað er kistan? Gæi, 4 kill og ég snæpaði gæi hausinn, sko. Er ég í rugluna? Hvað er fuck með þessi kista? Chat. Þegar þú ert einn heima, átt ekki tölvu. Hvað hringirðu í? Ice Cold! Ice Cold! Ég var með 4 kill. Ég maður þegar Gunsi B var í sama leik og þið drápuð hann. Tekur ég þetta? Æ, ég ert að grínast, típist að það... Gunsi B Gamer. Hæ? Gunsi B Gamer. Nei, Gunnar Björn. Já, Gunnar Björn. Herru, hvert að þið fara? Where am I busha? Með húsið. Ok, wow. Er fucking Glærbart í þessu hulstriða? Best noob ever, gaur. Takk maður. Þú ert best noob ever. Ég er að sína hvernig ég slátra það. Ég ætla að gefa þetta lag út. Það var klippa þetta satt á neti og svo feat Ingi Bauer. Ghostbusters feat Ingi Bauer. Segja það. Ég blíkt þetta. Ingi Bauer remix. Ingi Bauer og Bóndinn Heimir remix. Skoðum þessi gæði. Hvernig að taka 1v1? Ég að taka bara eftir hann að leika. Já. Stefán að kommenta þetta á... Sjá ég, bóksan. Ég er ennþá í sjónunni, ég nenni ekki verið í sjónunni. Slepp. Sjokkunum. Ég skipur aftur. Slepp. Næstu gæði. Jæja, ok. Var þessi að koma aftur eða? Chat, veit það ekki hverja? Þú ert lélegur í leiknum 1v1. Hvað leiðilegur. Ingi, þú verður að sjá þetta snæp, þú nótum, horfa þetta snæp, horfa þetta. Bara horfa þetta bara. Eins og ekki, check. Zoom in. Stand ekki. Sko, ef að gæns þetta kjör, þá er aldrei eitthvað hella snæp, sko. Þú veist, ef þú hittir það ekki, þá er eitthvað að, sko. Eins og hérna séu. Byrjar að fokka mér. Þú veist, ég skal snæpa eitthvað núna. Kemur aftan mig. Ég snæpa eitthvað fyrir það. Já. Snæpa eitthvað. Ég skal snæpa eitthvað fyrir þig, sko. Bara finna eitthvað gaur. Ok, ég er með léleg gæði í distance. Já. Kommenta fullið að Ingi Bauer feat Bóndinn Heimir remix. Af hverju er þetta síðasta... Satt. Nonni, hvað ertu að tala um? Ég skilði ekki. Ég vil ekki skilja. Where are you? Herru, ég er búinn að sjá einn gaur og hann var AFK, sko. Þetta er ræðilegt, sko. Þetta er síðasta strímið af því að... Ég er að fara til Asíu að vinna í... Pældi ég að vera rétt að vilja hitta? Hjálpa blóðgjörum. Ice Cold, ég elska ekki fær. Herri, bara nú að dreipa þess að við viljum spila skvað eða... Herri, ég ætla að reyna að snæpa eitthvað fyrir þig. Það jumpa þarna. Er það að tagga þegar maður er svona? Já. Herru, er einhver annar enn í Fortnite sem að ef þú sérð eitthvað og veist ekki hvað að þú svona er það að pæla hvort það sé gott lút. Ef ég sé byssu hana, þá ger ég svona Pinga. Þá pinga hana, þá sé ég hvað það er. Það er faktisk nefnir, sko. Búið í sveit alla en æfi. Gjör, það er þetta hella. Mér langar svo að flytja í sveit. Já. Ég er að deyja, sko. Ég er að deyja. Einhver að rifta. Á YouTube stendur á lykkulega við spila Fortnite. Nei, YouTube stendur síðast að stríma þetta. Sjáðu. Stebbi er að fara til Asíu og hann er að fara í nám. Hann er að læra svona teima hunda. Ég er bara að nenni að bíða þingar.
Ok. Þannig ég skil þig. Hringdu í Kevin. Þú getur náttúrulega slökkt á því, sko. Já, nei. Það ekki það. Week 3. Hvað þetta? Bolti þarna. London take the report, easy. Æ, fuck. Ég ekki taka smá duos, eða þú verður í morgun. Svo er flying fish. Það nú snæpaði, tilbúin að. Já. Nei! Já, þetta er erfitt. Já, Ég snæpaði hann, eða veist ég... Hversu oft er ég hitt hann? Herri, gamli, hæst þú hana? Kottu? NEI! Er ekki fólk með þessu? Hvernig verðum að mat? Þú bara færi Twitch Prime. Já, hversu oft er ég að snæpa með þessu snæper? Ég hef tekið hann... Er þetta snæperinn sem hliðir sig? Þetta backfire það svo mikið. Herri, Já, þú drast mig, yes. Það var að dansa. Þeir éta hunda þessu, jú, hann er að læra að teima, þú veist, svona hunda og svo borða þeirra. Já. Og ég var að setja Ég elska kók í gleri. Það er það. Gauð, þú fengið okkur hella pítsu með það að hérna lappa, það er ekki. Ég var að setja það inn. Þú fengið að dúa Er eitthvað annar sem elskar kók í gleri, eða? Djöðli mjútaði, jésús! Þú þið ætlum við dúo, svo? Já. Ætlum við ekki að reyna að fara í sama leik, eða? Jú, gera það, prófa það. Fara í sama leik? Er það bannað, eða? Þið kannski lendur bara óvart. Já. Ég veit það ekki, ég ætla að fara í sóló. Ok, það er það. Já, ég ætla í sóló. Ok, ertu tilbúin í drætti? Nei, ég er bara... Já. Ok, hey chat. Ég ætla að telja, ég ætla að vera gett góður að telja. Ok. 3, 2, 1... Ég er bara að prófa. Já, ég skal vera ghost. Með ghost, hvað meinarðu? 0,6 sekúndur. 0,7. Skuldur með ghost portal. Nei, hvað meinarðu ghost portal? Hvað er það? Hvað er ghost portal? Ég nefnir að tjekka klukkuna þína. Mitt er waiting for server. Ok, waiting for server. Já. Ok. Vonandi lendum við ekki í sama leik. Það var leiðilegt að því við erum að reyna... Ertu skuldur með græni? Það er meira mamma. Þú er bara að elska æsku. Ok. Hvernig er bössin? Það er backbling. Ok. Þú ert með sama böss. Nei. Við aftur. Lífa. Það er black backbling. Ok, ghost portal. Á ég það? Má sé, prófa. Þú var ekki búin að gifta þig til þín? Ok, ég ætla að Locker, má sé, ghost portal. Sjáu þið það hérna? Er það þetta? Já! Ég giskaði, ég ætla ekki að ljúga, ég ætla að giskaði bara strax. Ég ætla að tælja, ertu tilbúin? Já. Ok, 3, 2, 1 0, 1 Ghost portal er drauga, já, algjörlega. 5 Ég er komin upp. Strax? Þetta er ekki gott. Ok, það tökur bara 1 in 1. Hvað takk múið á? Það hljóta að vera með bara eitthvað, þú ert inn í sama fucking netinu, það var ekki sens fyrir að komast. Þú reyndar allt með sko, varst mjög snöggur inn í leikinn. Hvernig er bössin þinn? Ég held ekki komin í leik sko. Nei. Það er ok, fyrir mig 1 in 1. Byrjum að því. Nonni, er gaman? Já, gaman. Er það hinn einu sannig Nonni? Ég er búin að vera. Er þetta Nonni Gnarr eða? Mér er sjúklega hei. Bóndin heim ætlar að gefa mér æskold stuttir með ból í afmælisgjöf. Ok, ég var alltaf að sjá það. Já, ég var alltaf til að fá æskold. Ég var til að sko. Þannig að gefa mér æskold stuttir með ból þá. Ég var líka afmæli í júli sko. Þú ert afmæli í júli. Það nennir enginn að pæla í strax. Það er allir að pæla í afmælinu mínu. Am I right? Am I right, chat? Am I right? Þú veist að heita, ég verð að fara. Hey yo, chat. Hey yo, chat. How are you guys? Are you good? Are you very good? Já. Stefán! Já. Mér hafa komið fartölu á minni leiðinni.
Stefán er ömurlegur. Fyrstulega er hann ömurlegur vinur. Hann er alltaf að berja mig. Alltaf að ekki líta úr mér. Já, hæ. Hæ. Takk, ég elska það maður. Ekki máli. Fólk. Ok. Stefán er ekki lengur í bleiku hertinu. Já. Hún getur hort að kommentin hér frekar. Það líst sjúklega vel á. Ok. Er fólk til í þetta? Stefán slátraði mig sinnast. Jep. Hei, segja fólkinu sem er á YouTube að gefa tips líka, eins og mitt saman. Það getur bara alveg verið. Hver ætlar að vera að stiga? Hver ætlar að vera að stiga honum? Hei, þeir sem er á YouTube, tjekkið Twitch. Nei? Þrír, tveir, gerðu hann að ég. Þrír, tveir, Ég er ekki með það. aftur, þrír, tveir, einn. Æ, fuck it. Hvað er? 3, 2, 1. Hvað er? Á ég að klappa ykkur báðar? Nei, 1v1. Hvað er að gera? Ingi, hvað er? Sett það sem spawn.1. Hvað er að gera? Ok, ég skilji músi. Hvað er? Ingi, sett það sem spawn.1. Stefán slátraði mig sinnast, sko. Hvað er það? Hann gjör svona að tók mig og klappaði mér. Hvað er að byrja? Það er hér með, hvað er? Þú setja hitt sem spawn.1. Þetta er smá pyrrandi þessi glæti eftir blöðvíkja. Já, mér finnst það alveg svindl, sko. Það er spawn.1. Hvað er það? Þú fyrst svo mikið að stigum síðast á því, sko. Þú varst alltaf að detta niður, sko. Alltaf. Ok, þú kláðið það? Ok, ég er með challenge. Hættu. Ok. Já, ok, hvað er það? Ef þið vinnir mig í 1v1, Já. þið fæðu 10 tilraunir og með raskjöldu með eins fast þið getið á ástríðinu. Beintu myndið annar fyrir þetta? Nei, þið heyrðu þetta. Nei. Hvað segir Gunnar? Þið gefa Ingo Steppa 10 tilraunir Panda vel gert. til að vinna mig í 1v1 Hver tekur svona 1-1? Hvað meinar þau, músi? og ef þið vinna mig þá með Patti hætti. eins fast þið geta. Það kláði ekki. 3. Sko, ef þið viljið sjá Stefán, hvað er bara slægið mitt? Það er Dix með Sjöri Björns og Inga Báður. Ingi. Ef þið viljið sjá Stefán, þú veist, það sem þið ættu að gera er að hafa okkur sikkur megin, Já. horfa á báða skjána og sjáu þið bæði mitt sjónarhorn og Stefáns. Sýndu fólkinu bara hvernig, bara á þínum streami. Og þið farið bara á Twitch, Þú að stríma á .tv, / Ice Cold TV. Nei, Ice Cold was taken. Þú stríma á YouTube í tölvunni. Já. Hæ? 1-0. Það var svo pyrrandi. Það veit ég skil ekki. Hvernig þú að stríma á YouTube hér? Slæðrið. Ég er bara með þessa myndaðil og bara... Djöðl, varstu tekin og étin? Herru, Steppi. Byrja þetta. Hættu. Nei. Fuck, ég bara... Ertu ekki með átaröfn? Byrja þetta. Hvar er hann? Hættu þessu luktingi. Byrja þetta að skipta lag. Sýnið ykkur er betri. Það, ég veit, ég ætla... Til. Nei, við... Hvað? Þú breytir editinu mínu. Já. Tilbúningi. G. Gunnar farið. Byrju mouse wheel up. Já. Nei, það er rétt. Bara G. Ítt og G. Og breyti það sem var smelt. Másið löppi til að skrolla. Til. Til. Það, byrju, leið mér eins og... Byrju. Ekki gera, ekki. Hættu. Ok, bara tjekka hvort það virkaði. Akkur ekki hægt að gera þetta? Ok. 1. Byrja þetta.
Halló, byrjaði það? Tilbúin. Já. Hei, takk fyrir að kóla beers, takk fyrir að kóla. Já, bleið. Shit, hvað ég er ekki búinn að... Ég er ekki búinn að taka neitt leik í dag. Hætti. Það í gangi. Þú tókst að eitt leika á, víst? Hvað ætlar að byggja það hátt upp? Hvað það gerast þetta? Hvað er þetta? Hvað varst að gera? Bara að leita þér. Ingi, farðu yfir það, þið spóna þetta inn menn. Er það málið það? Já. Byrja aðeins, ég ætla að keep track of score. 1-0. Hvað það gera, Ingi? Ingi, hvað er? Surprise, motherfucker. Ég var að lesa kommentin. Ok, what? Get your ass over here, boy. Já, ég hefði átt að fara í tillit á hann og hitta mig. Hvað er það? Það er grínast, Ingi. Chilli aðeins, maður. What Bildar ekki bröð. Hver heldur ekki kjafti? 1-0. Hvað er? Hætt þessu. Ok, let's go. Já. Það er tilbúin. Hvað veit þið? Ok. Nei. Eitt. 3-3. Ég veit ekki hvað ég var að gera það, sko. Rísta það. Getur ekki nota nýju shotgunum, eða? Það er skemmt. Hvernig? Það farið bara í ykkar völd, ekki eitthvað þetta. Þetta er miklu Það er svo pirrandi að vera ekki með nýju shotgunum. Akkur þetta síðasta livestream okkar? Ég spána alltaf hérna með henn, sko. Það er ekki að fá í líf, eða? Jú, væntalega. Já, ríst búin það. Ég væri til að æfa mig með hinna shotgunum. Holy blesser! Ok. Let's go. Hann er með pump. Já, við erum allir með pump, sko. Nei, hvað er það niður? Ég þarf að hækka hérna til mig, ég heyri ekkert í þér. Fuck, af hverju kom ekki vekkur? Nei! Heyrðu þið? Ég ætla að segja það, sko. 2-1. Ingi, það er escape og respawn. Get your ass over here. Já, ég veit að Molti. Musi, það er rétt, sko. Bóndinn Heimir er að fara til kærastunum sinnar. Hvað ferða hestinum yfir, eða? Ég kem eftir 1 klukktíma. Segja kærastunni, horfðu bara með kærastunni. Þetta er frá, ef þú ert með kærastunni og þú ætla að horfa á eitthvað, þá horfðu við væntanlega að stríma okkar. Væntanlega. Já, let's go. Fuck! Ég er ekki að klára þetta. Ha! Ah! Nei!
skellur, þetta var skellur. Staðan! Sýndu fólkinu stöðuna, 22. Við verðum að taka samt einhvern tíma sem ekki redeploy, sko. Það er alveg... Við erum ekki að streyma. Hæ? Hvað segir þið? Það sem við erum ekki með redeploy. Já. Ég elska kókgleru. Ok, 1, 2 og byrja. Ég er að fá með kók í gleri, þetta er tjúna. 1, 2 og byrja. Við fengum okkur góða pizza og black og saman. Sko, ég þarf að fara að æfa mig í þessu 90s, sko. Það er alltaf hann sem ég tók á. Já, þetta var hræðilegt. Það meikar ekki sens að brjóta það niður. Hver er það vinnurinn? Ég er fucking líf, sko. Bye. Já. Hver er það ekki slátra? Er það vinna Stace, eða? Það er taka 1 ráð. Þetta er við 5. Vil ég vera að sína þér? Nei, hættu. Ég skal vera svona. Nei, hættu. Hvað meinar þið? Það er á milli okkar, Gunnar. Við þurfum að útkljá þetta mál. Ok, þetta er við 5 klár. Hvað er staðan? 3-2 fyrir honum. 3-2. Þetta er aðeins Óli. Já, þetta mann eftir Óla, maður. Sjáðu hérna, staðan með 3-2. Ok, ég er klár. Ok. Ég boksaði minni. Breytt? Nei. Já, svo. Ég er að reyna að æfa mig í þessu. Hættu. Hvað þarf að hátti? Fast niður Ég ætlaði bara að ná hæ. Já, ég ætlaði bara að ná hæ. Það veist, þetta meikar ekkert sens. Skjóttan, þetta er bilda. Ég er bara að æfa með bilda, chillaði. Akkur er fucking... Ég veit að chillaði. Ég er alltaf að íta óvart á editið því ég er alltaf að gera byssu. Gauður, við hefum þurft að kaupa þessi John Wick skin fyrir þarna... Akkur er? Fyrir þarna Men in Black. Það er svo nett, sko. Það er alltaf ekki Men in Black, sko. Ok, klára ekki, tökum við þennan. Staðan er 3-3. Get ég 1v1 að gauri fyrir aftan þig? Já, Ef þú þorir, sko. ég skal klappa subscribers. Lundin kemur í dag, það er rétt. Let's go. Já, Gunnar tekur vinnarinn. Ég skal klappa subscribers. Það áttu gauði fílar að við séum að stríma báða megin. Já, hann var alltaf að tala hvað hann var til í það. Þetta er klár. Let's go. Alright, fuck. Scared. Please, segðu mér að einhver getur klippast. Ég get ekki. Þegar stendur verður það. Ég næ ekki að gera vegg. Ég ger alltaf flór. Það er fáralegt, sko. Ég verð bara þjálfur í þessu. En þú sér samt að við erum að stríma núna og ég er að slátra. Við erum frekar jafnir. Þannig að þegar fólk spyr, hver er betri Fortnite? Hæ, Maxi, Pæsi. Kærasta. Þetta er heim. Kærasta heimis að skrifa, hvað heitir þið? Gauð, þú ert hinum henn, sko. Ég er að koma með, eskan. Ok. Stepping to take it, Sigurinn heim.
Ingi, ætla að taka músina. Hvað meinar ég að taka músina? Tilbúin. Herri, þú verður bara að fylgjast með, Panda. Kemur í ljós. Það er gaman. Ok? Ingi. Hvað heitir kærastans Heimis og skrifa hvað heitir þú? Herri, ég heiti Ingi. Ok, Kristján Leó Steinsson. Er gaman? Herri, það er fucking gaman. Þú glad? Sérst ekki á okkur að það er gaman, eða? Þú glad? Jú. Allir bara, er gaman. Það er strax komin upp. Ekki lífa, ekki. 54. Ég nenni ekki að hætta í Fortnite. Bull. Ég tek á móti. Það var tala verðið, skilur við. Já, við erum að fara aftur í 1-1 eftir smá, sko. Já. Það meikar ekkert sens að Gunnar sé að fara að taka 1-1. Það er að slátra í 5-0, sko. Ok, let's go. Ef hann er einu killi. Fyrir, nei, ég get ekki skotið. Þú verður að starta leiknum. Já. Þú verður að starta leiknum. Ha? Getur ekki skotið? Nei. Við vorum að íta á start game. Já, það er hérna. Ha? Það er hérna. Escapeaðu. Nei, sér. Ítta escape? Escapeaðu, Stefán. Og endgame, já. Oh, I Stefán Alli wins the game. Let's get it. Mushy er að segja 1v1 me. Æ, nú verður sækja mjög byssu, Ég hef aldrei Ingi er salty. Ég er alveg pyrraður. Ég veit að Það er svo gott að vera komið fyrir framann skjáinn. Ég veit að hann að ég myndi slátra mig ef ég væri búinn að spila það mikið hann í dag, sko. Ég er ekki svona að grínast, sko. Já, ok, en aftur slátraði hér í eitthvað að spila síðustu spilum. Já, Guðs, ertu klár? Já. Þú ert ekki klár, það er heimsk. Let's get it! Ok, let's go. Ég er ekki stressaður. Hann getur ekki að slátra mig. Ég elskar að Stefán segir, ég er ekki eitthvað. Og þá er hann þegja. Hann er að slátra einhvern. Ég er ekki náttúrulega með að heyra þetta. Hvað er það? Ég er ekkert í að mála. Dekkar hann er. Hvað er hann? Er hann niðri? Hann er hann. Ég maður rísta það litt. Nei, takk. Veit ekki með að Stefán er að slátra Gunnar. Nei. Hann er að taka því essi. Það er klappa. Ég veit ekki hvað hann er. Vá, hvað er þið fyndið? Ég er kærastan hans bóndans Heimis. Steffi, ég er hann að drepa þig. Hann er að slátra Gunnar. Hann er að slátra! Þú ert ekki með vaffið á, þess vegna. Stefán er að slátra Gunnari. Ef hann unnið núna, þá er það bara átt, sko. Ok. Hann er að græna. Hann er að slátra, hann hlaut að vera eitthvað, sko. Það er náttúrulega engin með þessa pump lengur. Ég veit það er fucking klöndi, sko. En hann er náttúrulega líka með þessa pump, sko, á því. Ég heyri ekkert hvað hann er, sko. Það er þú sem gerir upp til lópa. Já, ég, ekki hann.
Hann er að slátra þér, Gunnar. Þú Gunnar ekki að reyna á sig einu sinni. Jú, hann er að reyna. Gunnar ekki að reyna á sig. Jú, hann er eitthvað, ég ætla að klappa honum. Gunnar ekki að reyna á sig, sko. Ég er að reyna feitt, sko. Gæður, ert þú búinn að æfa eitthvað í dag? Gunnar, hættu, fara að reyna á þig. Hann er í alvöru að reyna á sig, sko. Gunnar, hann er í alvöru að reyna á sig, sko. Gunnar, hættu, fara að reyna á þig. Það er eitt pennandi að ég sé ekki með hérna. Hann heyrir ekki neitt, það er málið, sko. Þú hefði ekki að klappa mér, Steffi. Það er pennandi að vera ekki með hérna kónið hérna. Eins og vanið því. Það er þetta lengstu leikur í að... Hann er með 2 HP! Þegar? Hann er með 2 HP! Gunnar, reynda á þig. Já! Gunnar, hættu sig, fara að reyna á þig. Hann var í alvöru að reyna, Ég var að reyna. Sko. Gunnar, reynda á þig, hættu sig. Þú getur hótt að stríma aftur og hann var í alvöru að reyna, sko. Ég var að reyna sig. Hæ? Ok. Hann með 2 HP eftir, sko. Þetta er eitthvað djók, sko. Nei! Ég veit að ég er svo spenntur á ástæð, sko. Ég er ekki grínast. Herri, við verðum að fara yfir, sko. Ég nefnir ekki að brjóta þetta allt. Við verðum að fara yfir, Já, eða? fyrir við. Stefán, ég sver, ég er ekki djók. Ég skil... Gunnar, reynda á þig, please. Hann var að reyna á sig. Ég var. Hann var í alvöru að reyna á sig, sko. Hvernig vídeo var þetta? Herri, Það er bara að segja. Það er alltaf henni að spyrja út það. Hvar ertu? ertu klár? Já. Til. Það er ekki að reyna á sig núna. Stefán! Stefán, slákaðu! Svo takk. 1-1. Já. Þarna var hann að reyna á þig og sáða þig. Það var að Lækkaður sensið. Ég? Já. Nei. Þegar ég fór í það. Nei. Það var samt að tísaði fyrst á hann, sko. Ha? Hann tísaði fyrst á hann. Já. Og svo var hann að reyna á sig í lokin, sko. Ég vissi bara aldrei hvað það varst, sko. Ég veist ekki heldur eftir hvað það. Ok. Sælir! Það er bara rúið. Ég sá hann ekki. Náðu! Ég veit ekki hann. Hættu sig, Gunnar. Ég er ekki að grínast, sko. Þetta er svo mikið rugl, sko. Hann er ekki grínast, sko. Nei, ég er ekki að grínast. Einu sem segir. Hann er í alveg, horfðu bara á hann, Gunnar, það er að segja hann, þetta er ekki tjók. Ég er ekki að tjóka. Hann er ekki Ég, tjók. þetta er bara svo að ég heyri ekki neitt, þannig Hann að... veit ekki hvað það er, þannig að hann veit ekki á sitt bakfising, skilur. Hann er ekki heyrnartól. Nei, fröður. Stefán, þetta er eitthvað grín. Til. Jakob YouTube, sælir. Stefán byrjaði þess bara með 100 HP. Ha? Shit. Þú varst ekki með shield? Jú. Nei. Hann skriftu. Á, það er að segja. Það er mjög betra að horfa. Þú talar í chati. Takk, Aron. Til. Ok. Já. Það er náttúrulega, kann ekki að stríma. Hvernig ferðu svona hátt við? Hætt, fara að reyna þig, Gunnar. Hann er að reyna á sig, Stefán. Nei, heimska rítublöð. Þetta er pyrrandi við rítublöð. Herru, hvernig var að bilda? Já, þetta er sem ég búin að lendi. Há. Er það neðarlega? Hann er að slátra 3-1! Þetta var one pickaxe! 3-1! Þetta er bara eitthvað bull, sko. Hættu þessu. Ok. Hann er ekki, ég er ekki að grínast, sko. Ok, ég er að slá. Ég var bara gæðið peppar að Stefán var í alveg að slátra honum. Gunnar, hann er að slátra. Já, nei, ég þetta mér. Gunnar, hvað? Stefán er new shit. Jakob bara á YouTube. Hvort er þessu í gaman? Blessa, Guðmundur. Halló, kærastans bónd. Nei. Jú, kærastan fóndu hann. Let's go! Til. Já, ég heyr ekki hvað það er. Það var með einhverju klipa aftur með Stefánu. Ha? What the hell? Það var einhverju klipa Stefánu aftur. Þetta er svo óþægilegt.
Þetta er enda verra að maður er svo vanur að skjóta hratt núna. Hvað ertu? Er það fyrir ofan mig? Það klæðist á eyrun minn. Ég verð samt að setja hérna kónu uppi sko. Ég er alltaf að reyna að kóna og ég virkar ekki neitt sko. Jesús. Ég er í völdrúsi. Það er að líða yfir þig, eða? Ég veit ekki hvað hann er sko. Ok, ég ætla að setja kóna á hérna. 10 ápið eftir! Ég er fegin að setja Það er 4-1. Twitch Prime, já, meistari. Hey, gauði, til hamingju með að koma Twitch Prime. Það er sko. Greið, hann er að slá. Ætlar að taka mig 5-1? Easy. Hann er að taka í 5-1 sko. Hann myndi aldrei leyfa þér í alvöru að tapa sko. Gunnar er með tapa ekki kenniskap sko. Hann er brjálæður að vinna sko. Hann er eins og ég. Nefnum að Stefán er bara að klappa öllu með það sko. Steffi, ætlar að vera double victory real? Já. Let's go. Til? Já. Ég er að klappa þér. Nú er það einu þig. Ég er búinn. Bara vel gert hjá þar, en þú vissi hvað varst alltaf tíma. Ég má ekki missa það sko, það er fokkin óþægilegt. Ef þú nærði einhvers staðar að fela þig, Stefán, þá veit hann ekki hvað það er. Þannig ég myndi gera það, fokka mig upp. En af hverju færði ég headphone? Bara hinn meginn. Af hverju færði ég headphone? Hinn með? Nei, það er allt í rústi þar. Steffi, hvað er yfir? Nei, ég var að tala við Stefán og segja það hérna. Á hvernig ég stigum. Hvað er ég að gera? Við þurfum að fara í nýtt þarna að það var nýtt hvað er ekki með. 5-2! Nei, ok. Viltu byrja bara? Nei. Hvað? Þú veit, skiptum lag? Hvernig gerum þetta? Hækkar. Ok, ég er klár. Til? Ég er klár. Ha! Gamli! Hvað meinar þið? Konti. Það er jafnt á bíla sko. Stefán 4, Gunnar 2. Takk. 3? Gunnar 3.
Býtu, Kísi þarf að vita. Hvað? Vita hvað? Var hægt að bilda svo mikið á jörðinni, það tekur hálf... Hún að taka dúo. Nei, ég að spila. Hvað er hann? Hérna... Við erum að taka aftur one. Stebbi! Hvað segir þið? Við erum að taka aftur one. Stebbi! Aftur? Já. Já, þú ert eftir. Þú voru að hægt að byggja svona mikið á hérna, það tekur hálftíma... Hvað það meina? Farðu upp og byrjaðu svo að byggja, ekki byggja allt, þú veist, hérna. Það tekur 2 korter að losa þetta allt. Hvað mennur byggja upp? Þegar þú ert í buildfætt, þá byggir þú svona, þú veist, hérna. Svo dettur niður. Og svo kemur þú niður, þá þarftu bara að brjóta 1 til að eyðileggja allt, fattar þau? Í staðinn fyrir að vera bara eitthvað... Nei, hann ger alltaf þegar hann dettur niður, þá byrjar hann á jörðin. Hann dettur niður svona 14 sem við hvernig líka. Let's go. Til. Já. Það er 4-3. Akkur er ekki að ná þessu. Það er alltaf ít á músinu. Úrslita stig. Ég er ekki að ná að edita kón, sko. 4, maður fannst maður hæp í chatið. Herri, fólk er búið að segja getur Ingi spilað, Ingi, og tekur eftir hennan. Let's go. Ég hata fólk að horfa á þig. Já, greinilega. Það er að horfa á alvöru kallmannspil. Já, ég sökka. Horfa á þetta bara, sko. Við erum kunni að reyna eitthvað að halda það. Sjá hvað feilur. Svo mikið. Maður verður að taka smá risk í lífinu. Hvar fórstu, gæsi? Ok, ég hitti 110. Sem þýðir... hvað? Hvar ertu? Þetta er með riski. Þú nær alltaf að koma upp, svo ferðu og ég sé... Hvað er það? Þarna skeindi ég smá. 20 HP eftir. Tekinn. Ég er fyrst svo gott lag. Nýfum keisarans. Þetta segir mér að heyrist. Mér er bara víðar í kameru. Já, það er ástæða fyrir því að við þurfum að loka Fortnite og opna aftur af því að headphonein dutt út. Back to her. Allt ok, þetta er spennandi. Tjóðla Stefán er svolítið að slátra þér tíma. Ha? Sjáðu þetta Spoicy Doishi. Ég geti ekkert að upplota að Dropbox núna, eða? Nei. Ég notaði netið í símanum. Sorry Heimir, I have sagt að maður er sleik. What the fuck? Super Sagi, takk fyrir að hosta meistari. Hvaða meistar er að hosta okkur? Clickbait, já. Super Sagi. Er ekki flottur að mynda alveg hérna, neina? Hinum meginn. Hérna. Veit ekki. Já, þetta er alveg flott. Hvað segir chatið? Herru, við erum líka live á Twitch, já, rétt hjá þér. Það er ég ekki komið það. Lessa auðvitað Adam 69, kostu að segja. Ég er Klakar. Alveg. Ertu í alvörunni sveittur? Ég er alveg sveittur. Þetta er ekki að grínast sveittur. Heimir að skilja shoutout. Sjáum bóndin Heimir. Bóndin Heimir, bóndin Heimir. Það er subscriber, það heitir síðast. Hver finnur lyktina hvað ég sveittur? Nei, ég vil ekki. Þarna, hann innvæti mér. Já, þú settir kommentuna, vel gert.
Þetta er nett backbling sko. Það er ekki eitthvað dark svona, þetta. Já, ég engi, þetta er upp í 5, bara 1 upp í 5. Get ég... Nei. Ég er að mæta að tjóna. Það ekki taka 1 dúo á milli það? Taka 1 dúo núna. Skulum það. Ég ætla að taka. Vangaveltur er ég nóg, fyrir ykkur er ég nóg. Þegar vísir slag 12 eftir myrkur. Heldur ég ná þessu? Og ég tygga mér þessa koronaklingur. Legendary skin. Já, ná ég allt þetta skilið. Vangaveltur er ég nóg, fyrir ykkur er ég nóg. Er það Alexi? Herru, ég er til að spila með subscribe svo eftir, Stefán. Já, fuck til eftir þessu, support er great og... Hvernig gerir þau svona að þú sett alltaf automatist bara ready? Kann það ekki. Ég kann það ekki. Hríðsteinn var samt að skilabóð. Víkingur 4 KR meistarakongur. Vangaveltur er ég nóg, fyrir ykkur er ég nóg. Þegar vísir slag 12. Víkingur var að vinna KR. Ég tygga mér þessa koronaklingur. Já, ná ég allt þetta skilið. Vangaveltur er ég nóg. Hvað er fótboltafræðingur? Twitch. 999 million subscribers í það. Það er rétt. En fólk álægt að Við erum að leiðin þangað. Ef það var í Mexiko. Pleasant að... Það eru allir að fara... Það er hot drop í Pleasant, þá getur þú fengið svona gett nefn. Hvað þýðir þetta hot drop? Basically það var fyllt á svona drónum og skýtur drónana niður. Þá færðu þau Super Shaggy selir og skýtur drónana niður. Þá færðu fullt af cool vopnum. What? Það er... Heimir kom á krossan og tók hundin sinn með sig. Ég veit ekki hvað meistara trollar þetta er sko, þetta er mjög fyndið sko. Erum við live á Twitch? Já, við erum live á Twitch. Sæskund was taken á Twitch. Vangaveltur er ég nóg, fyrir ykkur er ég Blessaðu Hríðsteinn. Nei, þetta er ekki síðast þinni. Ég opna augun. Hvað er það að sjá þig, bróðir? Til hamingju síður 4-2 mútið KR. Æi, fuck. Jú, það verður open lobby, hvað sker ég á eftir? Ef við lendið í þessu húsi. Vangaveltur er ég nóg. En ekki, þú ert ekkert að lenda í fucking Pleasant. Já, ég skita aðeins. Það er algjörlega að skita þig. Það er líka að breyta fucking... Hvernig er alltaf að breyta allir á mér? Ég fór í hot drop og fekk sniper. Það er gleðnundur. Guð, það er bara að skilja með einu eftir í Pleasant. Býta aðeins. Ég kem til þín á... Jesús engi. Ég er að koma? Hvað er þetta? Það er þetta. Af hverju væri brellast að streama? Það var ekki að snæpa þetta. En þegar Brella er mistari, það er ekkert að frétta í húsinu. Blóðsjö. Brella er partur af ægsforminu. Ertu í vissinningi? Ef það er að slóndra þér? Já, það verður að reyna að skjóta mér sko. Ædunot is hosting! Takk Ædunot! Þá kom áfættið. Nei, hann snæpaði mig gegnum gluggan! Anskotin, ég er döð. Þú ert að revive mig núna. Þú ert að revive mig. Er hann niður? Er hann niður? Akkur get ég ekki skrolla til þetta? Hvaða glugga ástu skotin gegnum? Lengra, þannig hennar, lengra. Þú veist, ekki þennan, Við erum ekkert að hætta sko, ég veit ekki... Fucking ég ætla að slæpa þannig að ég er bara á móti. Hvernig... Hann er hér gæn. Hann er kominn. Oh shit. Hann er kominn. Nei, ég er aftur! Ég var tilbúin að íta sko. Hvað er? Já, hann. Can you please heal me and close the doors and windows? Hvað er inn? Let's go inside. Under the stairs. Það byggja hana, byggja þér aftar. Það er gæðið hérna á þækinu. Hver er ekki mennit? Ingi legend. Ég þarf að breyta edit. Gunnar! Já. Hvað það er?
Komdu. Komdu. Herru, má ég fá mínisíldin og drastlið? Ég með mínisíld. Bandage. Spyrir. Bandagos. Hvernig breyti ég skrollið? Breytir þau. Í skrollið? Skrollið? Viltu leita þetta? Þú ert með það? Nei. Við erum bara eftir að finna fleiri. Hvað er það? Ingi er kominn. Hann er kominn. Hvað er þriðið? Er hérna? Nei. Hvað ertu með? Ok. Nei, hvað ertu með? Upp eða niðri? Smelli. Fuck Nei, ekki G. Hvað er það að gera? Það var svona. Fólk skiptir ekki Nei, máli. breyttu G-inu í það sem við erum með venjulega. Já. Nei, ekki scroll. Já. Hvað er þetta venjulega? hérna. Gerðu þessi bandage. Back. Þú breyttir aftur. Ok. Shit. Ingi, gef mér þessi fucking bandage. Gef mér þessi Ok, núna. bandage. Takk. Það var legendary að spila Fortnite með Solo Diego. Þetta var lúka. Ég efast að Gunnar ná einhvern tímann að spila. Ertu búinn að fara þetta niður eða? Ég kallar hérna. Já maður. Sko. Fuck. Legendary. Herru, ég get ekki hoppað. Hoppað. Það er kestina. Let's go. Pixie, ertu búinn að drekka mínisíld? Það er gaurinn að koma. Ég er Big Shield. Hvað er tilbúin að það? Já. Hann er að koma. Hann hlýtur að koma niður sko. Þeir eru tveir sko. Ok, þetta er drakkan á Big Shield. Þetta er drakk sökkinn fyrir. Er að koma niður? Hann er annað. Ég er bara með sniper. Varstu með hana? Hann er uppi, farið að þróa þig. Hann er komið til aftan. Var ég að orta? Ég ætla að drakka. Hvað er það? Jó. Tilbúin að það. Ekki að fara í hann eða? Hvað er hann? Sjón. Það er komið sjón. Hann er komið niður. Það er komið sjón, Ingi. Við þurfum að drulla mér í sjónu. Gauð, þú tókst bara ekki tjöggar með það. Hann tók launchpad. Hvað sér það launchpadinu? Hann er uppi. Hann er uppi. Ég tók ekki tjöggin, ég tók ekki hóðið. Aron X eða meginn, samt ekki Aron Ég X. komið aftur í og Kristján og kissast. Þetta er gutt eða? Ég er svo heimskur að hafa ekki tekið tjöggin. Ég tók tjöggin. Tókst þú tjöggin? Já. Ok, nice. En þú veist ég nota fyrir sjálf mig, sant? Drullum mér í sjónu. Þú að brjóta? Já. Cowboys! Yes sir! Fyrir við túbuna. Geti gert þetta. Geti gert þetta allt aftur. Let's go, 14 viewers, koma svo. Ég er ekki með nett material, ég get ekki farið yfir. Hérna, ég skal byggja. Það veit Ég er búinn að byggja. Það er fuck langt í burtu. Ég er að fara að deyja! Ég tek bara tjöggin núna, sko, ég er ekki að taka sensilega. Ég er að fara að deyja! Ég er með 6 plástra.
Herfli, má ég fá að fara henni? Danni, já maður. Bandos, já maður. Let's go with bandos. Ok, kom til mín, ég er hérna. Kom til mig, boy. Hvað er betra, Aron X eða með hann? Ég held að Aron X sé aktívar ef þú. Aron X? Herra, komum upp á hillu. Sér afsakið, hann. Já, hann kom okkur upp á þetta hill, eða? Hvað er þú? Gæti farið upp á hennan líka, sko. Já, fyrir på fútból. Bandó. Vinur minn downloadaði einu sinni óvart subbot fyrir svona 2 árum og núna er hann með 2 milljón subscribers og engin vít. What? Er það hægt, eða? Ég heyri ykkur. Hvar? Það er kista hérna. Hvað er það síðan á? Ég er með svona gæði sem sýnir killcountin mitt. Ættu með eitthvað djúsi í kistunni eða? Drumgun. Ó, nice. Já, takk. Ég ætla að farma mig upp, sko, let's go. Já. Maður heyri ykkur í chatinu, hvernig var sumardagurinn ykkur? Það er fangin sól út og gegn Hvað við vorum úti í allan dag, sko. Já, ég er bara að tana, séu hvað ég tana er. Það er svona að kúka á mig. Þú ert þetta bara ekstra tannar þegar það er rautt ljós, eller? Hvað segir þið? Þú ert ekstra tannar þegar það er svo rautt hérna inni. Já, ég er svo sveitt. Guðalega í sammála. Ég held að sé ekki hann upp á, sko. Hvað, what the hell, okkur svo margir eftir? Verðum við að rýna það? Nei. Það var nú slæmt. Eftir sammála með hvað góða sumardagur. Farum að segja þessu. Ég ætla að brjóta allt það upp á gitt. Það var svo tann í fríminútum, eða maður. Já, upp og fjall, upp og þetta brún. Nei. Fyrir þú veist að þetta brjóta allt hérna. Farum að segja upp í gang, hendur upp í 300 stál. Já, hendur upp í 300 stál, sko. Hvað er Gunnar á miðinni búinn að gefa ykkur mörg vinn? Svona 5, ekki? Ég var að vona Gunnar á hann og það var 4 og 5. Helgur hérna. Hvað? Hún er makkað. Hvað er það? Takka einn. Guður, fyrir mig þá. Í þá, let's go. Ok, ég er að snæpa hann fyrir. Haldur busy. Nei, hann hreyfði sig! Hérna fyrir 60. 30. Fuck it! 30. Hann ló. Innan. Guður, ég næ ekki að edita neitt. Er hann búinn Hvað að... er hann? Ég sé hann. Já, Guður, haldur hann að skjóta á hann, hann er í væfi ekki. Draf hann. Næ, ég tók hann. Hvað er vinnur hans? Hann dó. Ég snæpaði hann. Ok, nice. Snæpaði vinnur hans. Halla. Já, hann var bara eitthvað stóð þetta bara. Herru, við erum að koma okkur hérna upp, sko. Ég skeitt smá. Ég er ekki með eitt mat. Það er bull stíkla hérna, fuck já. Hvað er þetta? 4 á shotgun. Þetta er karriða mín, ég segja. Ættu að taka allt lútið af mér, eða? Ha? Hvað er þú? Ég er á leiðinni, ég bara var ekki með eitt mat, sko. Þú var að mattsaði. Já, ég veit, ég bara var ekki með mat, sagði. Shit, hvað ég var að standa. Það segi... Oh my god, get ég komist hann upp, eða? Er þetta eitthvað grín, eða? Það er skarinn fyrir þig. Fuck. Það er skarinn fyrir þig. Þetta var... Það mest pyrrandi sem Þú var glætir ytterblá í staðinn fyrir drömgan. Hvað segirðu? Það var glætir ytterblá í staðinn fyrir drömgan. Herri, það drukkum við svo. Oh my god, ég er hættur í Fortnite, sko. Ég nenni þess ekki, sko. Ég var að handbóltaleik í gær, Selfoss-húsum Haukar, ég var ekki á Haukarnar, ekki pláss heitum, hann er Selfoss-húsum og kom verður og sagði að hendur í Selfoss-treyju sem bara fyrir treyju og hann fór í sjúsú, fór í hann úr litni. Og hvað er þetta? Ég fór í Selfoss-treyju en hann er Haukarnar. Herru, búin að fá þér skar, eða? Herru, viltu fá mat? Ég vil gera helmingin af matinu mínu. Hversu verður helmingin af matinu mínu? Og hérna, hinn helmingin líka, þess gró. Ég ætla að glæta yfir blóðina. Það er... Ég held ekki blá frekar.
Hvað það önnur hérna? Hvað segirðu? Það önnur combat shotgun hérna, sko. Já, ég er með... Þeir stuttið að fá 9.1, hvað var það? Ég er með hérna taktikal, þessum fín. Þetta En það bæti gangi hérna, ég er langt upp í trénu, bara að segja stöðuna. Já, það er engin grætt mér, sko. Ég er að fara að drepa gæm. Það er að gefa mér shotgun, skot. Já, komdu hérna. Það var helmingir af sjókvæmstum mín. Við erum góðir hérna, það er okkur ekki. Það er gaurið að fara hérna upp á. Varst þú að glemja þetta blóði? Já, veitu. Hvað er? Ég er með sjókvæmstöld, ég er sem með þráttæk. Sjókvæmstöld, hvernig? Þú er hér. Við þess, byrjuðu. Kottu. Þessi sjókvæmstöld áður en að Sóni kemur ekki. Jésus. Sóni er að koma fyrir þig. Ég kom inn í sjón. Ég er svona rosalega góður í sjónunni hérna. Hvað er gæðin sem hann það? Það er gæðir hérna. Guð, það er... Ups. Gæðin þarna sjá okkur. Hér. Já, ég fatt það. 20 sek með ningi degja. Herri, já, það var rétt sjáðum á sig. Kott að bilda fyrir frá mig. Ég næri ekki, sko. Þetta er fáránlegt, sko. Þú er bara að hlaupa í burtu. Ha? Ég skil þetta ekki. Við erum í dúó, sko. Já. Þú hefði getað komið og reynda að gera eitthvað, sko. Ég náðu kortinu hérna. Snilld, hvað er alltaf að rífa hann mig? Það er úr sónunni að rífa hann mig, já. Ég þarf núna að kampfær. Taktu hennan, hérna... Lúkdrop. Það er ekkert sem pirrar mig jafn mikið á þetta dót, sko. Discord call, ekki núna. Væntanlega voru þeir tveir og snæpuðu þig, Ingi. Já, þá getur þú komið og bilda frá Já, en hann, þeir komið, þá myndi þeir bara slátra mér. Og þá var ég báður döð, skilur. Já, þú veist, hvort sem er dóst, skilur þú. Hvað finnst ykkur chat? Segðu eitthvað skoðun í chatinu. Það er annað ef þú væri bara hinum einn á mappinu, skilur, en þú varst sko hliðin á mér. Já, en það er færi á hlaupu og Það var ekkert að hlaupa og byggt stiga og þú veist, reynda að drepa á eitthvað. Herri, Lárus, hættu nú. Á, hvort ég átt að bjarga Inga, eða þú veist, ég væri bara þeirri stöðu, ég gæti ekki bjarga þér. Þú hefur alveg verið þeirri stöðu og getur ekki bjarga þér. Ekkert núna. Já, þú varst alveg, gast alveg, þú veist, ef Gunnar væri að það, Já. þá myndi að fara bara að mér, bilda mig inn og svo bara halda... Drita og drepa mig. Þú dóst hvort sem er, 2 mínútur seinna. Eftir ég var að drepa mig, hvað? Já, en þú veist, það er annað að þú veist bara, fuck it, ég fer bara að reyna, skilur þú. Það er strax. Það er ekki eins og að vera að fara að vinna leikinn, sko. Jú. Það er alveg sens. Ingi brjálæður. Ég er fokki pyrrar. Mexiko. Þú veist, reyndu bara langt í skjóta. Hvað sér ég? Ég sagði, reyndu bara langt í skjóta. Þú ert að reyna að triggera mig, ég veit alveg, sko. Ingi er ekki beinni á YouTube, ég líka að kynna það.
Það eru ógeðslega margir landa hérna. Viltu fara frekar í Paradise eða? Það er líka alveg margir landa þar sko. Taka bensínstöðina eða eitthvað. Ég keypti peysu fyrir þig, hún er á leiðinni. Var það að frétta þessu bensínstöð eða? Það er sér að dansa. Það er EIR hérna. Á dó. Ég er með stóran síld fyrir þig. Ég er með slurp. Ok. Já, það brjóti til þeim, það var kóngustundur. Ok, ég er með þetta. Það er svo pyrrandi, ég var 4 kilo á hann í sóla og það var enginn að klippa það. Ekki sem ég veit. Og það var enginn... Það var enginn að klippa það. Nei, þú veist, 4 kilo sólu var ekkert eitthvað til að klippa. Það var bara svo nekkin. Svo var eitthvað gæi, ég held að það var Jakob sem sagði eitthvað, hei, má ég taka klippur úr strímunum? Það er eitthvað að lenda á okkur. Já. Jakob sagði maður, ég taka klippur úr strímunum fyrir að setja YouTube og ég sagði já, ég hef kynnt það. Hvað er gæði sem er að lenda á okkur? Ekki hugmynd, sko. Það er alltaf neitt lútið það, sko. Það er SMG með það. Þú bóga? Hæ? Þú bóga? Ertu með bóga? Hvað er SMG? Það er sjokkan hérna. Viltu SMG? Hvað er sjokkan? Gunnar. Það er bara... Ég kom í sjokkan. Það er Alexander. Er þetta Alexander Orri, Alexos, eða hvað Alexander er þetta? Hérna, þetta er stóran síld. Fekstu þér check eða? Hvernig varst þú svona fullur? Hæ? Hvernig varst þú svona fullur? Við erum að stríma til svona í kvöld. Til svona 4:08. Varstu að merkja óvinni eða? Já, en just ég er ekkert að fara þangað, sko. Ég er með sniper, ég get snipa á. Já, vel, let's go. Oh. What the hell? YouTube og Twitch chat. Já, við erum að báðum streamum. Blessaðar Heiðar. Hvað segir þú? Ingi, fara varlega. Ég ætla að fara upp á hæðina, ég ætla að fara upp á hólinn, þannig að ég fara að hækka hann. Þarna. Þarna að byggja sér. Það er 41 síld. Síðan, hvað er það? Síðan ekki. Þetta er ég. Það er enginn annars. Það var rift eða? Hæ? Veitu, hvað var það? Hann regla niður í hérna. Hann fór. Ha? Það er jumpað það. Hvað segir þið? Já. Við þurfum ég að rýna á hérna laugardaginn. Er ekki bara sól og það átti að fara að keppa við
Já, þá keppum við í Champions. Ég sé bara að passa á lögðar. Glæðir lítið blöð, já takk. Herru, viltu fá boga, ekki? Já. Nei, góður. Það að farma upp, sko. Ég sé allt fínt, maður. Alls Ég gutt. ætla að skoða það sem hægt að virka. Það er Fortnite hérna. Af hverju? Það er björnleikeng sem kom í gangi, eða? 7. sett á tjöfnum. Fortnite! Yeah! Hvað? Komdu hingað, það er Fortnite hérna. Hvað er það? Þú átt að safna þér, þá fyrir svona vinninga á það. Svona svo challenge sem samt ekki. Bye, our next king. Sérðu það? Sérðu það? Ég held að ég búinn að... Já, ég þetta, já. Hey, Ingi. Komdu á Twitch. Komdu á Twitch. Komdu bæði. Erum við það í sónunni? Ég þarf að opna fleiri ammo-box, til að fá fleiri AR-ammo. Hvað er að fara upp á fjallið, eða? Já. Það er jump hérna, sko. Já, let's go. Það var eftir að lúta hérna. Hvað? Já. Þess að þeir eru ítið, það kom ekki. Ég er 2-3, sko. Ég er Hvaða fjall viltu fara upp á? Mertu það. sem ég er á. Þetta fjall er svo mikið trash. Já, sjá til hvað sónin gerir. Sólið er langt í burtu, sko. Já. Fyrir við bara hérna þá. Hvað er þessi fucking launchpad? Ég var bara upp á þetta fjall. Já, ég var að pinna það. Þú var að lesa allt, sko. Við erum ekki senast það. Hvað segir ekki? Já, ég er komin í... Æ, fuck, hvað er þetta? Ég er komin í, hérna... Ég er komin í 300 stig. Þannig að við getum keppt á laugardaginn. Þetta fjall? Hvað er ekki þetta fjall? Hvað? Nei. Inn í sóninu? Jésús. Já. Já, þetta fjall. Pinnað á hann, sko. Eitt nauta kvikindi, sko. Þú ert fín. Áttu við. Þú ert svo mikið næsta. Hei, ég var þar að rifta. Let's go. Þú líka með glæri vikbúðar? Nei. Ég var svona að glæta enga. Gæti líka að fara í hinga, sko. Þeir að glæta á mig. Það er svo takkandi mér, músinu mér í ruglunni, sko. Mér líka. Ég er að lagga feitt, Já, sko. mér líka. Gunnar, þú ert á netinu? Gunnar, ertu á netinu? What the fuck? Ég laggaði feitt. What the fuck? Þetta var fárlegt, sko. Hæ. Nú fyrir við. Berjum Gunnar. Já. Hvað er squad formation? Það er bara eitthvað dull. Það eru margir. Livestreama Solo World Cup online. Musi, það er rétt, ég er bara að gera það. Hæ? Livestreama World Cup laugardaginn. Herðu, það hljóða bara mjög vel. Já, það er rétt hjá Musi. Það er mitt hjá Musi. Ég vissi ég held að það var eitthvað annað.
Virkar kóðin okkar ekki lengur eða? Það var einhvers sem sagði það. Ég prófaði hann daginn. En ég veit ekki alveg hvað það. Það er bara allur heimurinn minn, allt lífið, það er bara að falla í sundur. Það dætt í sundur. Svo þessi gera hreyfingu, samfæði ekki hitt bara. Það er að sé eitthvað aðeins. Herru, Megamál. Megamál. Nice. Takk fyrir að maður. High school is best. Verður Royal Knights þess að bláu stelpunum með að hákarla backningi. Þannig að minna máða að karlið næst. Ég veit ekki hvort ég á samt bláu stelpuna. Gauði, Jú, kannski. Því fleiri kistur sem við opna, því meira opnast baklingið. Það er sjúklega góð. Það er bara að klesta okkur að gauðra hérna. Það er fullt að gauðra hérna. Reynum að lenda bara hér, ekki starf. Hvað er þú að lenda? Bara í húsinu hérna. Ég er að lagga, sko. Það er svo með mér. Þetta var þú. Ég er niðri allavega. Þú veit. Það er ég með 2 lánspanna. Ég er með eina SM fucking G. Það er að glenda á mér. Fyrir mig næsta hús, það er hérna. Ekki, hvað er í húsið? Ég er að sækja þessum kistu svo kem ég kem aftur, ég kem ekki alveg strax. Hvað sagði þetta það? Ég er ekki með þetta. Gæði hann það? Hæ? Gjör það góð? Ég tók eitt, sko, ég veit ekki hvort það var. Það er tjestina. Við erum eftir að lúta þetta hús og þetta hús. Það er mínisíldina, hvað er 16? Fuck. Já, ok. Ég er með mini. Hvað séð þið? Ég er með mini. Ok. Þú hvað er mini, segja? Takk við. Drafstu gæðan? Það er að kera mini, segja. Já. Það er drafstu gæðan? Já. Það var sóló, sko. Það er mini sérna. Ok. Það er líka tjestina. Ert þú uppið það? Já. Ok, það ná ekki tjestið þar. Nei, ég finn ekki tjesti, ég heyri þið en þú veit. Ha? Já, ég er að fara að segja. Það er að setja mækinn hérna, réttan mæk í þegar þú tala, þá get ég kannski hlusta þig. Já. Þennan, ok. Má ég tala þig? Halló. Ok. Það er hérna í náttúrulega lagkami. Sildist og Já, þá heyrðir svo mikið. Þú veist, þá heyrðir svo mikið mér, sko. Hvað farnaði og í? Heyrðu þú hvað mér, eða? Nei. Ég var að mjúta þér. Og eftir við sjálf sem. Vá, hvað gott að heyri ég, Það maður. er bara bruna litt andlinn á mig. Það hefur svo mjög sótt að þér.
Ég líka hana. Ég fann svona þessu útlandalykt á andliti mínu, sko. Eru þið með dökk í lyklaborð? Eru þið með dökk í lyklaborð, Stefán? Það er að skjóta með hana. Það er hérna. Þú mátt taka það? Ég náði ekki að taka það. Það er hérna. Ég er að... Komdu í kjallarana, það er þetta rútana. Komdu í kjallarana. Ég er búinn að fara þangað, sko. Ég er drafbóðan. Já, hvar eru þeir? Það er þarna megin. Já. Þetta ekki að tala um það sem Megamóli var? Nei, það er þarna. Og það eru aðri gæðir hérna... Byrja. Það eru aðri gæðir að koma úr Íst, sko. Ok, hvernig komið í sjónið? Hvað er sjónið? Já, bara þeir eru að koma hingað, sko. Hvað er sjónið? Ég er náttúrulega, hvað er sjónið? Ok, komið til nú. Ég sé á hana, sko. Hvað er sjónið? Ég er farin í sjónið. Gamli, við getum alveg chilla aðeins, sko. Hvernig fórstu þangað? Hvað lunchar það, maður? Já, ég er lunchpad. Hvar er lunchpadinn? Stefán, Já. hvar er lunchpadinn? Fyrir utan húsið. Þarna. Þeir eru komið til mín. Komið í sjónið? Þeir eru allt okkur, sko. Er það eftir? Ég með eitt gott ráð fyrir því. Já, það er eitt inn á mill okkar. Ég með eitt gott ráð. Gerða, farðu upp á. Það fara upp á þrjá. Hann er á milli okkar. Það var annar bak við mig. Svona. Þú veit að fara upp á. Þeir fóru. Kótt aftur inn í. Þeir beiluðu. Nei. Kóttu. Ég er sjö hópið. Hvað inn í feitan? Já. Datt hérna niður. Ok. Ég ætla ekki að byggja neitt. Þú verður ósynlega. Ég get ekki rífað þig. Í sumfrýmum þetta var svo mikið að góða stríma ekki. Hvað? Ég heyri heim. Aftur. Get ég hitt hann eða? Já, þetta er áhugavert. Einn tíu. Fyrir annar svona. Hann laggar svo mikið að því við erum að stríma á þessu tölu, sko. Það er náttúrulega ekki gerð fyrir að stríma, sko. Þórir, þú ert king. Hvar? Hvað er þetta? Esjunni? What? Hvar er þetta? Það var ekki að steikstæðu á höfni hóttunum. Hvað... Bríó, ég skil ekki hvort það tala um. Hvað bling varst að tala um áðan? Eða voru þetta ekki að horfa? Þórir, Erik, nei já. Hvað varst að tala um? Þú ert alltaf að lesa kommentin mín. Já, ég hef ekki að finna. Ég er að óvart þegar ég vissi ekki það. Hvað er það? Það er að opna út. Það verður að opnast út, sko. Það er ekkert súrinn það, sko. Það er að opna út. Ég skil ekki. Það var eitthvað sem ég gerði og var ekki með. Þið séu ekki með? Bæði bara, músi. Both. We do both.
Ég ennþá pirraður síðan að Stefán lífaði mig áðan sko. Gauði, ég er laggað svo feitt. Sjáu þetta? Það er að hægt að stríma á út með 80 ping, ég með 70 ping. Já, það er ekki pingið sem skiptir máli sko, þetta er grafíkskartið sko. Minka, gæðinlega. Herri. Snoppi, já. Ég væri meira til í, þú veist. Ég væri til að kíkja blokk. Ok. Það er svona... Hæ, Ísaklói. Ég vil á bakking sem sýnir líka hæði aðeins. Ótrúlegt Stefán. Hlusta þá að mína. Æskaldis best, já, kannski eftir. Það eru allavega 3 skot hérna sko. Lexicon 07, Það er búið að breyta hérna... ég ætla hérna. Hvað hingað? Þú mest með tannast það? Já, bara ég held að ég sá kistu en svo var það bara... Það er kista? Nei, á nýja staðnum sem ég er núna. Ég held að það væri kist þar. Þú veist hérna? Nei. Já. Það skjóta með tíðin. Já. Það var svona ish. Það var svona sniðut, chat, sjá þetta. Nei! Hvað er þetta? Það er kampfær hérna. Hvað er þetta? Kampfær. Takk. Við spilum með fans í næsta leikja. Jú. Þeir eru fá 50 like á YouTube. Já, like þetta vídeo, ég er ekki búinn að leika. Gauð, mér vantar eitthvað long range, sko. Ertu með shotgun, eða? Nei. Það eru 2 hérna. Nei, ég hef takk. Við ætlum að spila með þeim sem er með Twitch Prime. Ég teka þessa minigun, sko. Ok. Marka er í shotgunum. Hei, ég var minisíl. Hvað er niður, hvað er niður? Ég hætti að leika upp á ávæðstæðinu. Hvað er niður? Já, fuck já, græn shotgun, let's go. Hvað er gaurinn þér? Fyrir mig á. Við þurfum að vera careful, sko, þegar það eru 3 skot. Chilla aðeins, hætt að brjóta. Það er AR í hér. Hvar? Hann er hérna, sorry. Viltu AR skot? AR skot. Nice. Hvað er það? Það er chestina. Ég var hérna að heyra í þeim, sko. Viltu springja henni? Nei, ég er með annað. Það var svo gott lag. Gott lag getur. Fuck já, sniper, let's go. Þú kæra grenades, Nei. Þú með sniper, ég får sniper á. Spurning hvar eru, sko. Við þurfum að vera careful. Áttu geið með Twitch Prime, var að spila, já. Heldur betur. Reykóla dögunum. Það er ótaf rík. Það er eins og langt í burtu, ekki? Nei, ég með sniper. Akkur sé hann ekki á mappinu? Af því að þú sér að fara þegar þetta er í glögginu. Hanna? Hann fann þessi.
Hotline getur maður shit. Hvað er það blá hérna shotgun? Ok, ég nota lónspart, viltu fá hana? Ég var lónsa á hana. Hvað er náður blá hérna? Hvað er lónsa á hana? Við getum farið hérna upp líka bara, chillum. Hvað er hérna niðri? Nei, fuck! Sorry. Ég nokka hann. Vel gert. Nei, hann nokka hann. Er einhver sens að ná hann? Nei. Ég tek hann. Það eru tveir. Ó, vá, hvað er sagt sæti? Sjáum ekki að fara. Fyrst lýsir það. Kottu hérna svo með mér. What? Má ég bilda það? Það er sens eða? Hæ, sæti. Hæ. Ég vissi ekki að ég var að deyja sko, en þú veist ég langaði bara að fara í hana þegar þú varst búinn að nokka hinn. Já, það er það. Það er hún mín. Kottu það er kampfæði líka niðri. Ok. Like it, like it's not like. Það er shit sem fann það svo langt. Ég er svo vel farmaður. Ég líka. Ég er komið með kaffæði. Er það svona náttúrulega? Nei, já. Hvað meinarðu? Náttúrulegur? Já, það spyrir mig viðast. Er náttúrulega kampfæði ekki stafn náttúrulega alltaf? Nei. Hvað er fáið sjokkur hérna, vilt? Ég er með bláa, hún er fín. Það er hinn blá hana, allt í góð. Ef að lónspanna í sjóninni, það sé eina vitri. Við erum alveg það... Hvað er fokkum? Það er ekki spara lónspannin. Við erum það nálægt sónunni sko, við veistum alltaf ekki sens. Ég er til stinga, þetta kann ég minni segja. Hvað, fáum okkur... Hvað er? 20 sjónum. Tilbúinlega? Nei, núna. Við veitum að fá okkur... Ekki kamp. Ok, let's go. Ég fatt ekki svona. Ef við spyrum við Já. Svítil... Hún har reload allt eða? Heldur betur. Ég var að leita náttúrulega kampfæðir ef ég var að nota minn. Ert þú með kampfæðir? Já. Það ég líka. Tökum bara 12 hluti. Njá. Jú, við náum ekki heilu þannig. Músi bæði. Það er þetta. Það er svona... Ég sé. Ok, það er sniper, lónspart. Viltu... Lónspart eða sniper? Ég er með sniper sko. Ég er með sniper líka sko. Ok, tökum lónspart. Ok, hvað setjum við þetta? Ég er ekki með nóg mikið wood. Af hverju er það að fara að hætta að streama? Við erum ekkert að hætta að streama, lestu titilinn. BM... Tjók. Ok, ekki nota túbur að komast í sjónni. Nota túbur að komast í sjónni. Já. Þetta var aðeins með... Ekki fara alveg strax í það. Ok, það er kista í það. Já. Leif mér að farma smá trí á hann fyrir. Ég verði að skipta lag sko. Hvaða lag er gangi? Brim og dansinn. Það verður drömmir það. Ef hún blá, þá já.
Ó, já. Ertu búinn að farma það? Þú veist þér, maður einhvern tíma búinn að farma það? Ég get alveg splitt það. Hvað tryggir þetta? 10 sekund. 10 sekund. Sóni samt svo, ég fer bara stigan hérna. Það er búið að byggja stigan hérna. Ég vil ekki gæta alveg hlaupið þetta sko. Það er eiginlega bara sniður það sko. Það er ekki það. Beint í tunguna. Ég held að ég hef ekki glætt problemi. Já, gaur, fokk, ég var að deyja í puttana sko. Ég líka. Viltu bara eitt breyta þetta? Er ekki frekar að fara eitthvað í shifti eða eitthvað? Ég ætla að taka þennan stóran skjöld. Það er búið að vera Ha, gæti ég ekki bilda hana? Ég er að segja, þessi mús, ég næði ekki að... Músi vel gert. Það er bara... Það er gæði komin á mig. Það er bara 4 vikur eftir eða eitthvað. Og nú verður það quick. Nokkan. Ég geta að fara í það. Nei! Komdu. Já. Það er revive fucking mission. Ok, 10, 9, 8, 7. Ekki fucking klára mig. Ok, komdu. Hann er ekki byrjað að revive mission. Hann er low sko. Þannig að taka mín. No. Yes. Það er ekki fyrir mig. Æðilega mikið að lúti hérna. Hvað er kortið þitt? Þú stendur á? Það er það? Ég var bara, what the fuck? Ok, sko. Hversu líklegt er að geta bara... Ok, beila á... Beila á mín, ná í sökkunum fyrir mig. Let's go. Fuck man. Sko, ég tek bara... Taktu vagnin í shifti. Hvað shifti? Hlýs enginn að koma. Beðið smá. Ég ætla að sjá mig ekki það sko. Það vantar eitthvað líka skot og materiál svo eitthvað. Já, ég til að splitta það. Maður sjá, hvað vantar þig? Bara materiál og skot. Hanna, hvað það er fokkið mikið dót hérna fyrir þig. Hvað er dótið? Það er bara allt hérna. Já. Það er kista hérna. Það er leiðilegt að ekki með snæperi líkur. Já, slash me. Má ég fá slöpp? Já, ok. Tökum lúpuna. Það er ógeðslega mikið lút samt upp á hólunum hérna. Ég er að pæla hvort að það sé farnir hérna. Hæ? Það tökum það. Það var alveg sniðið að prófa það sko. Þú veist. Ok. Er eitthvað? Ég var alveg bara að pæla hvort sé ykkur gauð. Fokka er ekki lút. Ég til er lút. Það er akkurat það sem ég fyrtti. Hvað? Dröngan eiga í glæðsveitur. Það er 1:30. Let's go to the show. Það er svo snæper. Ég með glæðir til það. Ekki ég. Ég er 99. Ég var að fara upp á einhvern hólinn það. Getur við farið upp á... Nei, púla Það er byggir. 3 skot eftir. Ha? Það er 2 skot eftir. Ó, það er svo skot. Notaði skot eða? Ég er max út. Fólk heldur það sem að spila Arena. Af því að við erum svo determined að vinna hann leik, held að það sem alveg sko. Við erum ekki bara að vinna eitt leik í kvöld sko.
Fyrir upp á þennan þá. Hvað er mikið mats? Ég skal splitta með 500, 400 og 200. Ok, hvað er þetta að splitta? Hvað er þetta svo mikið? Í útgröð og þennan. Ok, good. Ok, chillum bara aðeins. Það er skot hérna. Hitt einn, hérna. Passaðu. Hvað er þessi gæri að skjóta? Ég með lonsa á það. Ekkert frekar sko. Hann er samt örugglega bara í bogaðan sko. Hvað er gæri sem skjóta okkur? Nú takk hann. Sorry. Hvað er þessi gæri? Hann er bara alltaf í drasli þarna. Í hvað drasli? Í hvað drasli, Stefán? Erum við ekki bara í drasli þarna? Herru, þurfum að láta spila eftir. Þeir eru að fara. Új, hann byggði akkurat. Hérna fyrir 20. Það er eitt hérna. Hérna. Hann er hér. Hann er snæpa. Passaðu. Hann er snæpa. What the fuck? Hinn gæðin er lengra sko. Bóðspartur. Akkurri. Þetta er sóla. Chilla, þetta er hlæg. Ég ætla að setja bóðspartur hérna. Ok, sorry, hvað er þessi gæði að skjóta? Hérna á lóta. Hvar? Hérna. Fuck. Ég get ekki eitthvað þetta. Blónsaði. Þetta var fucking skrítið sko, ég gat ekki eitthvað þetta. Ég one shot sko. Hérna verður 20. Ég ætla að sækja fyrir þig blónsaði. Fuck. Hvað rugl var þetta? Ég er að sækja útstryk fyrir þig. Hvað er þetta? Kampfæður síld fyrir þig. Ég hef kampfæður fyrir síld. Það er snæpur hérna. Hvað tatt hann? Það eru 2. Ég sé á það. Sorry, les chat þetta smá. Eru 2 eftir það? Já, það eru 2 eftir. Hann er hérna. Hvar? Í merkna. Ok. Ég ætla að drita. Ok, eru skot eða? Snæpan. Oj. Ég er út nærmir. Heldur náðu mér það? Hann er að skjóta rockets. What? Hann náðu mér. Það var fræðilegt sko. Úf, ég er ekki að nenn þessu. Úf, ég er ekki að nenn þessu. Gera Fortnite dans. Hvað segir Spoisi Dossi? Svo grannig. Hvor er það? Hann var hóttur í það. Nei. Hello! Vinsir.
Tökum einn íbútt. Jonesy squad. Hæ, Jonesy squad. Þú er komið Jonesy? Ég var að fá núna. Hann er svo hissa. Hann er svo hætt. Jonesy. Hann getur hann hætt eftir snart. Herri, já, þetta er spilum júli. Ég mun glemma það. Oh my god. Sjáðu það spöggið á því. Svo er það nett loks. Sjáðu mig, sjáðu mig. Ingi. Hæ? Sjúkla nett lokskrið. Lokskrið. Er það ekki með random eða? Hún er. Það er að fræða það hérna. Það er ekki kaffi. Það er komið með kaffi að gæða. Hvernig? Þú veist, þú gerir eitthvað, þú getur minni, segja ég gerði þetta, þú getur minni, segja það. Nei, hvernig? Sér? Það. Ítur að bíða þá eða? Já. Herri, hot drop útleik er að taka Mexico og Bangladesh. Mexico. Breyttir skjá? Já. Hæ? Breytti skjá? Já, hvað heldur ég sé ekki búinn að stríma 15.000 sinnum eða? Þetta er alltaf langt sko, ef ekki fyrir ekki að fara bara í feital eða salti eða eitthvað. Já, ég finnum salti. Með salti verður þú... Spicy Doisy! Ég myndi eiga þetta sem ringitón sko. Þessu átturvegi, hann er með ice cold, þannig að hann ringitón. Það er bull. Það Það er alveg með áttuguði. Hann er með. Þá var að senda vídeo sko. Ég var að spila með hann daginn. Hvað er það fokkið margir sko? Síðan hringdi ég bara eftir að spila þetta. Hann er að hringdi hann minn. Það er svo legendary. Ok, blá eiga. Það gauð niðri. Ok. Hann er byssu, ég er ekki með henni byssu. Ég er eitthvað heiminur. Ég er flögin. Ég er að redsa, ég er farinn. I'm out, ég er ekki með neitt sko. Ójá, takk guð. Ég er að koma, haltu þér á lífi. Það er komið tveir á höfðinni. Þau eru báðir, einn annan. Það var fyrir sem var í vegginn. Hinn vegginn. Ég ætti að tala hinum meginn. Já. Akkur kemur það svann? Hvað kemur þetta? Ég aldrei sé þetta skilja. Herru, áttu við, endilega, Innovator. Náttúrulega Twitch Prime og svona, hvað heitir þetta? Æskriðan, Innovator Public. Guð, Kofi, það gæti Gunnar eftir að spila með. Já. Úkalla. Blessa áttu við. Sælir. Hvað segir Kofi samt? Herru, hvað er þetta? Sendi Gunnar heim. Það spila? Hvað er Gunnar? Gunnar er hann að sprauta sig. Já. Herru, Gauji, syngja hvað hringitónin er. Já. En Gunnar var að klippa, þess vegna, það er 8 dagur hjá honum í dag. Já, það er COVID-dagur morgun. Ekki svona. Það er mjög nett sko. Þið aftur stopp. Æ, það er að laga þetta aðeins betur, en þetta er þannig að... Hvernig er það downloadað þessi? Hvernig downloadað þessi? Ha? Hvernig downloadað þessi?
HA?! Ég notaði bara eitthvað vídeo frá ykkur á YouTube. 0 stig. 0 stig. 0 stig. Annars var bara frá YouTube eitthvað. Er það satt sem þú ert að segja að þú ætlar að horfa á gömlu strímuna þar í sumarfríinu? Já, auðvitað. Ég er með það í stundum. Ég var að horfa þegar Crowley var með okkur. Legendary. Það er gott. Núna er ég að horfa á þegar hann hnipps mér. Það er mjög skemmtilegt. Manstu því að unfollowaði kærastan á Instagram? Já, ég veit ekki alveg góð það nátt, held ég. Hversu kyrrað gæði sjóntíma? Já, guð. Takk. Já, þér aðeins. Hvar löndum við? Herri, tökum þetta, hvað er þetta, svona extra loot en ég var að pröfa. Alright. Það er ekki 50 árdag eða? Jú. Jú, herri. Við fór staðið við. Fá með Pepsi. Ertu með bara svona reglu eða? Já, þetta er 50 ár. 50 dagar eru góðstöðar? Nei, Pepsi Max. Pepsi Max með lime eða? Nei, það var ekki til svona stórt böður. Jakob, sælir. Við erum bara konum með leið af þessu. Það er bara þreytt, sko. Þið eru það að streama? Já, maður. Já, það er eitthvað gaur að lenda á þeim líka, sko. Er þessi gæði bara einn, eða? Ég er að taka kastan. Taka kistuna fyrir utan. Herri, við erum bara... Það gæði að koma til líka. Hvað er það að rækta bara? Good chin. Getur 6? Vel gert. Kófer sendur stundum. Hvað er nafni? Já, þú veist, það stendur ekkert í nafninu að segja slátur. Ok, ég ætla að skjóta niður lútrófið. Hvað er ég að gera? Ég held að skjóta niður þetta. Ok, strákar, það er í búta með þetta, ég ætla að prófa þetta. Ok, testa þetta. Hvað varst að gerast, Jón? Ég notaði búmbúmgæða. Hvað er búmbúmgæða? Hvað er búmbúmgæði? Já, þessi. Þú fær fall damage á hann, sko. Það er fáið. Það er bara að skilja með þetta. Ég er góð. Takk, Ingi. Ekki mulið. Ég elska lögin. Takk. Elskar ennþá meira eftir að ég rebootaði. Já. Yes. Hvað er upp á síka báðlega? Ykkur hópa og svona. Benedicts. Það er pínu basic. Ykkur hópa, hópa news. Stefán. Alltaf samkvæmt að þetta gamlu. Stefán elskar hatur öll lögin minn, sko. Fólklingur þetta við. Menar drungan. Nei, fake. Maður fór bara riffingum.
Það er shadow hérna eitthvað vill. Lukkuloka í skólalegi í sólunum mínum. Gauð, skilaðu kveðju til Lukkuloka frá Ice Cold. Stúrópaði. Stögnus. Vá, þú vilt edit hana í beinni útsendingu. Kofur. Er ykkur að kæra mínus? Ég var alveg til að fá mínus. Ég fyrir valda, ég finn hérna, ég vil kæra restina. Gef mér smá mínus samt. Sjá. Hálfa beru klánu. Hvað? Gef mér mínus. Hvað er það margar valdas? 5. En ég er bara að luta Þú ert King Chuck, fyrstu verður. Þú ert trash, ég get morðað það. Já, Það var ekki rífað frá mér að ekki. ég hata svona low on ammo. Nice. Það er það míningar upp á þig. Ingi, míningar. Hvað heitir pabbi þinn? Ég er að skjóta niður fleiri í skutið nokkuð útbyrðinu utan. Kannski búið að taka þig. Mér er 12 eigaram og maður fæjar hann á því. Já. Það var ekki tilbúin í það. Kids don't know. Hvað meinar þér? Kids don't know. Hvað heitir hann? Sjö. Takk maður. Takk ég. Hérna. Lúfdropp. Ingi, þú múið að skjóta niður lúfdroppinu. Hvað er lúdróp? Við vorum að skjóta niður á hann, sko. Ég veit ekki hvað þú erum að segja þetta alltaf tíman, sko. Ég veit ekki fegin hættu ekki að stríma þetta. Varstu að fá sjokk, já? Já, minnis. Hvað er það að gera hundum? Það var fylgt af brónýtir. Bara fyrir beint í Ég fyrst. hef ekki hvort aðeins mínu, þannig að það gefur út vídeo. Meistari. True. Það er tókst þú út? Eða þeir... Nei, Kristoffer Aski var gullvart, ekki svo gauður að tala. ég er ekki hugum. Hann vissi ekki að það var að stríma. Ég fekk bara innvægt það. Hvernig afstæðir með það? Gunnar er gata. Ég veit að þið strímið, ég sem þú verður að Já, það er líka að kynka það og banna þig. Gauð, þú talar ofhátt með hvað hann er miklu betur en þau, sko. Það er alveg vandræðilegt, sko. Já, hann djók. Nei, gauð. Nei, ég er að tala við þig, sko. Ég er að segja að Kristoffer sé að tala hátt með Gunnar, nei, Stefán er góður. Ó, er það? Já. Gauð, slátra Gunnar er góður. Nei. Já, ég tök það ekki. Jú, þetta var spennandi. Já, heldur Gunnar að byrja á sig. Hann var einn á sér, hann heyrði ekkert hvað það varst, skilur. Við þetta fucking mæta tilbúið til fucking inni. Hvað er planið? Geggjöru flott þessi, já. Nei, Stefán, þú ert fucking besti fornarspil í Íslandi, sko. Þessi björn. Ó, svo gott lag. Þú upp til hópa. Nei, látið vita. Sækert bókan. Látið vita. Á, hann heitir Kids Don't Know. Já, ok, sorry. Góða nótt, Helgi. Já, góða nótt, ég sé þið. Ég sé Ég veit komið. elskar Kids Prime. Já, hvernig fækst þér Twitch Prime? Ég sendi mér myndaði eitthvað. En vissur við að þú þarft, ef þú fyrir Amazon Prime Video og fyrir free Twitch Prime Play, keyptir það sjálfur eða keyptir fóröldur hann fyrir þig? Ég keypti það sjálfur. Ertu með kreditkort? Ertu debitkort? Ertu nokkuð gaman fyrir það? Ég veit eitthvað. Ég er 14 ára. Legend. En af hverju þú fyrir svona legendir í Instagram? Bara þú að dedicate til iStore?
Ég elska X-Code. Æskvöld elskar þig, sko. Æskvöld var ekki til að það ekki þig. Takk fyrir það. Guðan er sérst gæðin sem að startaði þetta. Kófer, hvað er fokkar mættir? Ég sjálf að gæða. Ég er að leita einhverju fyrir. Nei, skvað, við erum þessu saman sem lið. Ég er svo hættur að taka X-Code í story því ég það er pirrandi krakk. Nei, ykkur. Verstafalli að sjáu það, brá. Já, ok. Þannig má ég taka. Ég meina, allt exposure. Ég meina, ef það er skemmtilegt þá myndum við reposta það, skilja, það er ekkert það skemmtilegt þá. Já. Ég fæ peysu þá þegar að setja mynda mér í story og eitthvað. Gauður, já maður. Gauður allir út allt. Hvar er Kófer? Jésu. Og síðan þegar þið verið, hvað, 2011? Þegar við erum 11 ára. Já, þið verið eitthvað 6, 9,5 árs. Þá því að velja uppáhalds vídeóum mjög. Næs. Það var, við byrjaðum fyrir löngu síðan, 2011 og svo hættum við eiginlega og svo byrjum við aftur. Herri, hvað er að hitta? Sérna það? Ég það. Nei, herri, ég trúið. Kófer. Ég var að segja það. Já, let's go. Það Það þarf að carry einhvern hérna. Ups, hvað er ég að gera? Kom í bolta. Þetta var ekkert segist á restum okkur. Let's go guys! Eru fleiri boltar en þú eru mig, eða? Já, það er ekki gauðin að byrja. Ég tók verið. Það er fórið nú til einskis. Herru, ég er að skýta. Já, býta aðeins! Það er ekki það eftir glöðuna. Það er gæðin hérna. Nei, langt í það. Það er sveitt núna. Það er annað þetta hluta. Nei, ég ætla að ná þér fyrst, sko. Já. Ég er að segja það, hóttu. Nei. Ég búið þeim á. Herri, ég er samt að pæla, sko, það er ekkert rífandi inn í sjóninu. Það er alltaf. Já, skoðið. Ok, komið. Oh, fuck. Það er Stefán, ég er að leita inn í sjóninu þessu námi. Það er mitt að band. Fuck. Þetta. Ó, nei. Það er allt fyrst á ekki hérna. Já, ég veit. Ég er að segja hvað leik. Það er nú. Hvernig var það sjálf? Ég held að það ekki droppa dildi núna. Já. Það er ekkert action að byrja henn. Já, þegar þú dóst. Season. Það var kannski að fucking fjórum stingur á trónu, sko. Hvað er ég að gera? Ekki deyja. Nei. Já. Hefði ég að fótt gjöf frá Mikka í King 2005? Akkur fæ ég ekki gjöf? Ég ætla að pissa. Nei, svo kom hérna. Jésús. Við erum sjálf að íbúdegi. Það er lögmur. Ice on YouTube. Let's go. Oh, hi, Mark. Ég fann ekki tæknum minn fyrst að það 28. mæ. Það var eftir kappa.
Ok, Gunnar, ertu búinn að sýna á þessu falsku lyftuefni eða? Hey! Oh my god! Takk fyrir þetta. Hi YouTube. Vá, Ingi var að fá gjöf frá Mikka King 2005. Já, ég ætla að hjálpa síðan strömi. Það þýðir bara eitt Fortnite livestream, við erum að stríma Fortnite livestream núna í 1,5 ár. Þetta er allt mikið, við erum að hætta þetta síðast stream og vera til. Þannig að það er bara verður að horfa Twitch. Nei, ég held að það verði styrkjur af það. Það snýst ekki fjöldan við byrjanum, það snýst svona að vinna. Twitch.tv, Fortnite live-gangíkuna, Twitch.tv, Við erum líka hoppað hringja líka. Ingi, þú ert að deyja. Jæja, góð ferð. Reyndu að standa þér aftur. What's up, peeps? Afsakið þetta. Ég stend á með dróna. Skar! Skar! Yeah! Hann náði sér vinnu, yes. Nei! Ha? Auðningi! Shit! Clickbait. Veitu, strákar, come on. Shit. Hvernig í anskotanum? Það var... Eru tveir af það? Getur klára hann ekki upp. Ég er ekki með neitt! Ég basically lenti bara til að deyja. Jésu. Þessi lífinu. Varðu þig? Nei! Gunnar er á sér fættur að strífa það mig. Hvað sagði þið? Hættur að stríma með Gunnar? Er hann og Gunnar að stríma? Herru, við erum girl power, let's go. Þú veist það var gjöf. Girl power, let's go. Þetta er nett. Herru, núna heita ég Girl power. Girl Power. Oh, sorry, shit. Girl power. Stefán er svona eins og nunna þarna, sko. Ég ekki segja það. Hvað? Ég? Sjáum sér í næsta. Ég gaf þér gjöfina. Hvað gjöf gafstu mér?
Í móti til að hoppa. Sjá góða. Ó! Hellað? Takk? Nei, það kom ekki. Það kom ekki eitthvað svona giftið. Það kom upp skjáðin áður en að leikurinn byrjaði. Ó. Þannig að ég sá það þá ekki. Var ég akkurat að pissa? Það sátt að streaminu. Ok, nice. Takk maður. Fucking legend. Snobbi af Mexiko. Mexiko! Allir að pinna, þarna já. Getur Mexiko getur við fengið. Chocolate power on Twitch. Hvað er það? Það er þegar Stefán þetta. Ég er að tjóka. Nei, fólk, það gerist alltaf kl. 10. Það er mikið fyrir mjúk. Já, bara kl. 10 þá dettur allt niður, sko. Já. Við veitum það alveg. Tveir á hann. Ég teki eftir líka hann að skrifa stream. Hæ? Það er margir að spekka hann á YouTube. 15.000. 15 manns. Ég er í vesinni. Við erum allir í vesinni. Herðu, Jésús! Þau eru að koma til ykkur. Nei! Við erum allir að deyja. Komið sýndi hvað í. Já, nú er tíminn. Já, hver er þetta? Þarna flottur. Djöfis viðbröð þetta maður. Kófi er stafnum nafni. Það skilur ekki nafni. Kófi er náttúrulega kunnar í arína. Þeir eru búin að... Jú, þeir eru virkilega flottir þessi drengir. Og Guðjón, skiptum við Guðjón, skiptum við þetta. Það er sækja Kófi. Þetta var virkilega. Lætur þetta skjóta sig. Og Kófi kemur björgar. Kófi veit nákvæmlega hvað hann var að gera. Þetta er ótrúlegt. Hver er þrjóð? Já, Guðjón var þetta. hann þarf að sækja sig glætið og fljúa beint inn í feitar svona ríkvölda strákana. Diggi sér rosalega vel að byrja að lúta fullu. Kannski ætlar hann ekki að gera það. Siggi einir að taka hann. Ég trúð mér að finna mig liðið fastnægt. Vel skotið henni á Kófi er að fyrta nöðsynlegt. Ég held að þetta verið 2 mínútur. Nöðsynlegt að skjóta í jörðina. Það er eitthvað sem við sjáum ekki. Bláan. Höllir að hún kemur með sæst. Stefán kann ekki að tala, þetta er ótrúlegt. Ég ætla að veit hann hefur. Ég er til fyrir mér. Missi röddina að horfa á það. Hann sér höllir að hún hvað að gera, hann tegur hann ekki. Það heyrir tvisar í þér, er það málið? Það tekur ekki rækjum. Nei, hann svolítið. Þannig sjá hann sækja. Stefán er enda að tala heldur hunting-rækulinn. Hann sækir. Ok, þarna er Mini, ég ætla að taka Mini. Hann getur ekki nota hann af því að hann er með 50. Hann er örugglega ekki að fatta. Sækir hann, jú, Hann fattar ekki neitt þessi drengur. hann sækir ekki glættur í blói. Vel gert hérna hjá. Hann ekki blói, en Kristófer, þeir frá að kalla sig, er að spila að reyna með Gunnar og þeir eru að taka átt í heimsmeistarakeppninni. Hann er að ákveða í hvaða vagn hann á að fara. Hann er þekktur fyrir það að vera kanina með hjólabretti á bækinu. Það er einhver sem segir, einhvers staðar heyrði ég að hann heitir Kostkófer. Ég sé ekki dýran í kjöptu það. En það er hann sponsaður af Costco. Einhvers staðar heyrði ég að hann heitir Kartófer. Eða Kossófer, það er einhver líka. Hann tegur slökkspinn, drekkur hann mikla. Eða Kúkófer. Eins og hann sé að drekka pítsu frá... Maður veit aldrei sko. Hann fékk sér svakalega góða pítsu í það. En einhvern veginn vegna er ég virkilega sveittur af því að það er svo heitt. Einhver hluta vegna. Og Stefán var í spilandi gjöfítin Nicky King 2005. Herri, ég brendi mig á enninu í dag maður. Já, ég er líka brendur. Það er kakkaðan hér. Hann heitir á Eftirmix mikið. Hann er ekki með neitt ákveðins að þeirra tók ekki. Er þessi gæi með zooma inn eða? Ég veit það ekki. Það verður að snæpa, hann getur ekki snæpið tilbaka. Textum á björka kortkanum okkar.
Það er stórt Það er vandamál. Þjóðin spyr sig. Hann kastar þessu ykkur. Hann heitir kannski Kobe Over. Já, hann Kobe Bryant. Kobe Over. Hann sér kallana. Hann er ekki með glændeklu, hann getur ekki sviðið. Það er vandræðilegt fyrir hann að... Hann er svona skýra beint í hausinn og hann klára, það er eins og við sjáum hérna. Það er ekkert að regla neitt með þetta. Klára og fallega. Ótrúlega. Jú, Ég hef ekki séð svona fallega sjón á lífinu fyrir en ég sá cover. Það er ríkvöldarmennin að hægja Hann við bara sig. resta tíminn. Hvað gerir það þá? Andstýnskar ætrast þarna, hann veit alveg nákvæmlega hvað hann er að gera. Hittir á vel 55 þarna. Hann kláraði þetta bara. Við ekki eftir cover. Hann búinn að kalla í morgumat. Hann heitir kannski Kallover. Já, Kallófer veit hvað hann er að gera. Byggir sér eins og hann fór að borga fyrir það. Þetta er ótrúlegt! Kófer er að standa sig eins og veit ég skilur aftur Gunnari með það sem listur alltaf að býða eftir að þessi vagn hlaði sig. Þá erum við Rick Bitch þegar. Já, ég var að horfa á þetta. Já, Ég sjökk þetta, Rick. Stílíku skellur Gunnar, varstu með Gunnar liðið þá? Nei, ég var Gunnar var líka í Og 5. hann sé kistuna ofan á vatninum. Ég held að við kommentir sér, hvernig það áfram. Hvað sagðirðu? Hvað er Gunnar var í... Hann var að keppa með Já, þið hefðu rústað þessu móti hefur verið saman það sko. 400 út kontri, ætlar hann að taka eftir, jú, og í hvaða reboot var hann að taka það? Akkur fer hann ekki bara tilbaka í hinn rebootan, hann er klálega kominn aftur. Ætlar hann fyrir lega móta ef ég er hann að taka dösti, ef ég er hann að stoppa á í túbíl. Það er spurning hvort að fara í Nelly sko. Nei, hann ætlar að fara í... Hann fer í Megaball, hann er grjótharður. Mjög sterkur leikir fyrir hann að fara. Ég ætla að kenna ykkur svona tricks. Þú veit hvað er að byggja þetta. Hæ? Hvernig fór það þessu? Ég er með 1000 IQ. Hvernig fór hann að þessu? Kófer veit nákvæmlega hvað það gera og við erum að byrja um að subscribe með Jæja, nú er Ingi Bauer kominn aftur. Það er ein ástæða að við erum að horfa á þetta. Hann er mættur! Stefán er mættur. Það er öllum drullu saman Stefán. Það er Kófer, þykk eitthvað lengi. Stefán, það er engin að pæli hvort að Stefán sé... Það er fullt, það er ekki búin út af neitt það sko. Megaman er Ótrúlegt. Hann er ekki að grína. Stefán, viltu hætta þessu ótrúlegt að segja þetta við Kófer sem var að rebúta þig? Vjúin hlustu eftir að koma til í byrju. Það eru 500.000 views. Við erum að slátra Drake sko. Og Stefán er tíkur, veit nákvæmlega hvað það er að gera. Hann er kappfæn líka. En hann þarf ekkert að flýta sér í sjónið. Það er reyna með mikið af views, ég veit það. 50.000. 50.000 views að kallir. Ég veit ekki hvað fyrir, ég er ekki að kaupa. Hæ? Ok, sorry, það er 50 ára. Það er Song, Ingi Bauer. Síðasta læknum, massur vikk. Í dag. Stefán er á mjög góð stað, það getur enginn funda. Ingi er að chilla í sóninu. Ég er með kampfæð fyrir Ingi. 200 IQ. 200.000 IQ. Það droppa drast pistolina og brjóta mig í gegn. Má bjóða nými ekki? Þú finnum aldrei, það finnum enginn hérna. Hérna fáðu nými kallinu. Komdu kallinu. Mér langar ekki að sjá þetta. Takk samt. Ég er að hlusta okkur að drast tónlist. Ævar, við erum ekkert að hætta að stríma. Við erum bara að grínast. Ég veit ekki okkur að við settum hérna. Við erum að sjá frá viðbreyðinu. Já, hvort allir sem drullu saman okkur eða ekki. Já, Náðu mér. við ætlum sér að fara inn í lúpuna og taka það hinga. Ótrúlega hvernig Stefán hugsa fram í tíman. Stefán er þekktur fyrir að hugsa fram í tíman og það er sjálf sér í trékastinu. Það er það sem að ægir og fáðu kafa. Ingi Bauer er að fá sér tjöggara hérna. Ótrúlega. Stefán flýgur inn á hann, þannig að línið sem að Stefán skal hinga var bara algjör vitlaus. Ingi Bauer er sér annan mini hérna. Það er náttúrulega ótrúlegt að vera að sjá svona marga mini í einu leik. Hann er búinn að sjá 2. Stefán var hlust og svo líka tónlist, hann geti guppa.
Ætlar hann að taka, já, hann tekur mínín frekar, ótrúlegt. Stefán var fyrst aðeins tóna. Það er einhver að rifta, þetta er ótrúlegt. Það var ég. Kófer er að rifta. Kófer er að rifta og lætur liðsfélaginu svona ekki rifta. Hann er ekki tímplay. Ég tók rift í flessu. Guðjón er að skýta, það er bara þannig. Stefán er ekki vist að dikta. Var það fall damage, eða? Var það fall damage? Æ, ég byrja ekki að hugta. Rétt að byrja, það er flott var. Það er bara drýpur og eitthvað. Herri, já. Stefán, fara niður og takka vindur. Já. Nei. Ég meit sniller. Sérstu snæpur. Það er ekki að elda þig, Kófer. Ég er alltaf að verka að það er dráttur við hann. Nokkað. Kófer veit hvað það er að gera. Ekki sinni. Strakk í línið áfengi. Kófer, getur hjálpað mér aðeins? Það er ekki að rössa með þessu. Kófer er fyrir spæna. Byggjur upp undan. Já, það er að láta byssum. Vel gert, Kófer. Ok, hversu lengi getur eins gæðir að lífi? Nei. Það fyrir að deyja núna. Come on, deyðu. Æ, ég veit ekki að það verður ekki. Hæ, Lacey, þetta er ekki sérstrími okkar. Þetta er ótrúlegt! Það er spurning. Hann hlýtur að ná Inga Bauer kortinu allavega. Það hlýtur að vera. Ingi Bauer er vinsælasti tónlistarmaður í Íslandi í dag. Það er það fáránlegt að hann myndi ekki gera. Hann er dauður! Hann er steindauður! Þetta er ekki hægt! Hann er dauður. Åh, shit. Oj, hann draf þig. Já, ég tók það. Ingi Bauer með 1 kill, Stefán með ekkert kill, Kófer með ekkert kill og Guðjón með ekkert kill. Já, með 7 kill. Það er enginn að horfa á þig. Við erum ekki byrni. Streamið er dottur út. Ótrúlegt. Það er öllum slétt sama. Herru, við erum 1000 total views. Nei, total, ég. Þetta er náttúrulega ótrúlega. Kófer að drulla á sig. Hann er búinn að skýta upp á bak. Þarf ég að fara að swappa honum út? Og mætti segja, hann sagði að halda kjaft ykkur. Ég fæk hátti fyrir killið, það er ekki maður að þú. Þetta er skammar. Já, ég held að hann væri betri sko, ég held að væri að fara, þú veist, að hann væri bara að fara að slátra allir leikjum eins og, þú veist, þú skilur eða eitthvað. Já, akkurat. Nei, hann er bara búinn að skýta allir tíma. Ég er að tjóka. Þú ert flottur. Ég er að grínast sko. Er Kófer 12 það? Nei, Kófer, hann er 13. 11. Hvað, ok, ekki segja, hvað heldur hann sé gamall, Stefán? Ég held að Kófer sem var 17 eða. Já, þetta er fyrir. Búin að segja það að þetta. Það er ekki mjög það. Hvaðan ertu, Kófer? Það er röskast. Hvort þú hafðir? Stopp. Ég heyri ekki hvað segir. Ég er að sensinu minn til að... Kófer, má ég klappa cheeks, eða? Cheek, þegar Gunnar sagði að segja það. Nei, hvað minnur? Hann sagði bara víst að segja þetta. Já, og strákurinn upp í 9 stiga. Ég veit ekki eins og hver Gunnar er, sko. Hvaðan ertu, Kófer? Hæ? Stjórinn. Þegið, Stefán, ég er alveg að hlusta á Kófer hérna. Hætt að reyna við hann, barnaperrið. Af hverju heyr... Ég heyr ekkert hvað neitt er að segja, það er svo margir að tala. Og ég heyr alltaf... Herru, það eru 2 boltar hérna. Gunnar, það er ekki genga. Ef við lendum fyrir samt stað, þá genga, jésús. Eru gaurar í þessu? Gauð, það er hægt að fokka gauður. Stefán, hætt. Ok, núna er þessu tilbúinir það. Það er
engin Oh my god. Ekkert með rýbúta mig hér, sko. Ég er með þessu maður. Ég ætlaði að ná boltanum, sko. Strákurinn er komið glæðið. Það er ekkert að leika sig. Já! Hvernig fer ég úr honum? Þannig að... Það er Ingi Báður. Ingi Báður. Það er fráskjöngjöla þig. Það er geggjað intro í lögum. Já, ég get til að fæða þig. Nei, ég ger ekki. Ég mun aldrei segja hvernig ég náði þessu. Hvað gerir við þetta? Nei, þetta er... Ég trúi því. Náðu kortar að séu Það er svo. náttúrulega spektur. Vandar. Vandar hvað segir þið? Ég ætla svo að stela þessu. Strákurinn, náðu sem fannst korti. Hvað er gæðinir? Það er ekki verið þinn. Alltaf ekki með kortinu það. Ánsjög, hann er með mínus hjá. Hörru, hann er það! Holy shit! Þetta er ekki mesta... Þetta var ekki að nettasta sem ég hef gert. Það veit ekki hvað! Þú er bort. Ég er að koma frá. Já, ok. Aftur er það. Hvað er þetta? Aftur er það. Ég er með mínus fyrir þig, kofur. Það er það. Já. Síðast stík. Það er að koma niður Eins gott að hjálpa það. Ég heiti þér farin kistu. Hvað segir þið? Já. Má ég fá mínus? Já, þú vilt, sko. Ég ætla ekki að neyða þig að fá það. Hvar ertu? Ég ætla að finna þig. Það er vonið hérna. Ég er hérna. Það er vonið hérna. Það eru enemies sem ekki að segja þetta. Það er vonið hérna. Ég er ekki með neitt materiál. Já, takk og þau. Hvað slátrar hann bara öllum? Hvað? Draf ég það? Draf sjálfan sig? Já, hann draf sjálf sig. Þá fyrir kókur til þig. Ég er þessi mínus. Þeir eru uppi á annar hæð. Ok, mér vantar svo mikið materiál, sko. Það getur verið senast minn, það getur farið að rýna. Já, ok. Þá ætlum við bara að spila Kók í gleri. Viktor, við erum ekki hægt að streama. Já. Ég horf á livestream og kópa þetta. Er þið að fæta hérna? Nei, ég set bara bort það hérna í fólkinu, ég set bara brún. Ég er að lúta kistu. Lalalala. Það er ekki bótti komin á okkur. Ég er að bóta. Það sé að botti. Núbi. Ég er bóti. Ég er að laga svo mikið, hvað er að frétta? Ég hata þegar maður svona finnur það svona á... Þú veist, er það... Þegar maður er að bilda. Já, er það að fatta með það? Þú veist, þegar maður er eitthvað svona gett ekki að bilda og það? Ég er ekki hálf skinn. Það ert að skynja mig, drengur. Það er kestur. Ég er óöfn, Ég er ekki með neitt kistu fyrir. 7 mínútur segja lélegt. Nei, ég tróði þess ekki. Nei, bara... Nei. Jú, ég næði þér. Voru gaurar hann það? My fucking god, ég trúi þess. Ég neita. Æ, gaur, come on, gef mér smá mattsa. Ég er þetta. Hvað gerðist? Ég var að horfa á hann. Hann var að spila sér frá því. Ég hefði sér frá því. Sekundan sem ég hætti að miða. Og tíkir hann. Búkibóma. 130 stig. Og 60. Þetta er bara... Já, ég farið. Þetta er upp. Ég hef ekki drifað það, sko. Ég er með mér. Hann hittu mig, ég vissi það. Sorry. Ég er í vesni. Please help me, Báður. I'm coming. Ég satt ljúsinn er að detta niður. Þú væri bara bilaður ef þú ætla alltaf að pæla í view, sko. Það var 12.8.
Wow, Lokka. það er annar. Yani unna. Maður á ekki að pæla í views. Já, þú veist, ef þú pælir í views þá verður bilar Ég hausnum. það er þetta rétt. Hann er hérna! Hvað er það? Út allt. Hei, já, ég veit. Hvernig væri bara 17 gauðir að myndu taka mig í rassinn? Afsaki. Hæ, Bleiki, ég voru að trúla ykkur. Já. Afsaki orðbræði, ég ætla bara að beðast fyrirgefningar, þetta kom óvart. Hvað? Orðbræði. Mikið brauð. Hvað er það? Þetta er Mikki Mikki King. Takk fyrir gjöfina. Var það Mikki King sem að gaf okkur gjöfina? Mikki Prund eða Mikki King? Já, þetta. Mikki King 2005. Er þú Mikki Prund? This legend. Sælinur. Blessiðu. Takk fyrir gjöfina. Já, það er bara laugus. Hvað er þetta? Án þín þá væri við ekki þessu vikið þetta. Hvaða þakkarræði Það er bara á rétt. mótið þú í? Ef þið væri ekki hér til að horfa á okkur spila töluleiki, þá væri við ekki hér í dag. Hvað séu hæ? Nei, segja hæði mig. Nei, hvað er þetta mín? Það er ekki skellur af mér. Það er gaman. Kófer fór lífa ef hann dó. Nei. Jú. Hann var svo lélegur. Hann var ég ætla að fara að rýna því að ég þykist þér að góð. Hvað er klukkan? Svo fór hann örugglega bara í creative og bara eitthvað grænjandi það. Hvað er klukkan? Hvað er klukkan? Klukkan? Hún er 22:20. Hann var bara eitthvað, segðu Gunnar að drulla sér heim í fórna. Ég er að pæla að fara heim. Nei. Já. Tjekk þetta, ég ætla að breyta kýpa eins. Ég ætla að pissa fyrir hún. Nei, ekki það. Ég tek leit frá. Ekki segja honum. Hvað varst ekki breyta? Fljóttir eru að droppa. Takkileg. Herri, hvað er að droppa? Já, let's go. Feitar. Salti. Sem feitar, hvað er feitar? Þú er bara lél droppir í salti, sko. Salti. Gunnar, við erum ömulegt dropp í salti. Ætlum við salti í það? Ég er breyta, það er mjög. Gauður, það er... Já, fyrir mig salti maður, jésu. Nei, ég get ekki sem það. Jó, ég verða ekki það. Ég ætla að Ég ætla að leita húsinu mínu þessu. Ég lenti hér, sko. Nei, það lenti gæðin. Shit. Ég er ekki að skart. Já, það kemur mér ekki óvart. Græntýtt og Hvað er með svona 40 eigar? Þið klappaði í cheeks-arnum á honum. Ég klappaði á honum. Vill einhver eigar eða? Mikki, viltu eigar eða? ég bara sko. Gunnar. Chillum aðeins á. Ég hef mínus fyrir eitthvað. Gunnar, don't die. Hvað meinar þú ekki með autosprint, Stefán? Það er engin með autosprint nema að spila CS, sko. Er þú að spila með það? Takk, takk, yfirlega. Hvernig sé ég hvernig semja áttu? Ha? Svona lögumar. Semja áttu snabbaðum. Já, hann er komin aftur. Hvað er komið bak við? Tveir.
Gunnar. Þú heitir 90. Gaur, má ég fá... Kúintakkinni virkar ekki. Kúintakkinni virkar ekki. Gæði að skemma það. Gunnar. Hann virkar ekki. Þetta skemma. Gunnar breytt. Kútakkin. Já, til að búa til vegg. Ég var að búa til vegg og það virkaði ekki. Gunnar breytti hann út af. Ógeðslega lúm, sko. Ég veit að kom Gunnar á auðvitað. Lestur, vegg og gólf. Vegg og gólf. JKF. Hver breytti þessu? Já! Er þetta grínast? Siggi sæti, við erum ekki hættar. Vá, hvað þetta er pirrandi maður. Ríf aðeins mig. Ég er á 4 eins og mamma er velgar. Ég elskar hans í buss, tjekka það. Hann er í buss að rífa aðeins mig. Guðan, þú ert legend. Ok. Herru, hvað er Jóf? Þetta er hræðilegt sko. Bara einu 10. Gunnar, 4! Við Jón. Er það tilbúinir það? Ég veit ekki að grilla í mér. Nei. Rifta. Jóf! Rifta. Breyttu. Æ, ég nenni ekki að vera einn eitthvað að fara og gera eitthvað. Þannig að... Let's go. Lendi trénu. Þú voru að beigja þig, hann er steftur í framar. Beigðu þig? Nei, hættu Gungi. Ég er að beigja mig. Já, ok, skjóttu núna. Núna? Fucking lengi hlaða þessi bissa. Ingi! Ég ætla bara að ná þessu ykkur. Ingi! Klára! Þú tekur einn eða? Já. Hvað það var pirrandi hérna. Finnst þið gaman að snerta brjóstunum? Þú ert alltaf eitthvað... Streamið datt út á Twitch. Ég veit. Ég veit ekki af hverju. Ég breytti líka hérna í nottbandaði backwards. Af hverju? Bara upp á gamla. Það er fokki fyndið að breytti að fram var aftur og aftur var fram. Já, ég hafði ekki það. Idiot. Herru, nenni að lífa þarna? Já, ég er bara að letsa svo. Ég var að tala um að þú myndir að fara, sko, lífa bara. Ingi. Ingi, fyrst þið sætur. Steffi, voru að sinna fans. Hvað er margir að horfa á þetta? Það er enginn að horfa. Það datt út, streami. Anna Margrét, hæ, velkomin. Ég veit ekki hvort það sé Anna Margrét eða hvort það heitir eitthvað annað. Endilega kommenta hvað heitir. Ég sé þig. Já, ertu til í að gera eitthvað á morgun, eða? Já. Ég ætla ekki að Ég sendi þér á hann fyrir svo. Ok. Hvað sagði meistari? Hann er þetta gætið við sko. Ok. Við erum ekki bara að vinna heitt leik í kvöld, sko. Við verðum að taka þetta sko. Stundum erum við í strímum bara að vinna 6 leiki eða eitthvað. Stundum bara... Eða engan. Eða engan, já. Minnst alltaf gaman að hóra stínir. Það er bara svo geggja sko. Þau eru geggja. Þið verður að kerja okkur. Bara á mig að vera 50 dagar leiðir dagar bara vikum sko. True. Er 141 mest sem hún er í sjökkunni, eða? Gráða megar. Unsi pulla. Lappi, Frosti eða Mexiko? Fyrir við Mexiko. Oh shit. Já. Hvað áttu þið upp á flott með skótin ekki? Upp á flott. Já. Það er svona... Það er bara svo góð logg sko. Það er eiginlega öll bara geggjuð sko. Hárrétt svar. Gæja, fórni. Þú sérðu það þegar þið verðið 8 ára. Nei, 8 ára handbók. Við erum núna 8 ára. Nei, ekki það? Nei, 9. 8. Jú. Stefán. Það slítið svo bara. En sjöft dags og film, svo að hafa það. Þú getur séð sko... Já, basically sko... Janúar 2011. Janúar 2011. Nei, ekki janúar. Jú, janúar. Var það þegar introið komið það? Nei, janúar 2011 þegar við gerðum Ice Coast, en sjöft dags og film frá 2010 í mæ.
Ok. Þannig að við erum Já, ok. 9 ára, 14 Það er að slíta þessu. 20. maí. Það er basically bara akkurat fyrir 9 árum síðan. Gerðu þið eiturlyf sem þið ekki eiturlyf? Það sem heitir eiturlyf. Forvarnastönd. Besti dag lífsmíns. Við glemdum að gera afmælisvídeó. Nei, þetta er ekkert eftir honum, þetta er hann góð. Ég er með 2 mínisir fyrir Inga. Ok. Af hverju ertu að spyrja mig? Ingi, stoppaði Ingi. Þannig, gerðu það Ingi. Sko, ef við gerum svona, þá get ég gett með stík. Ég sá líka daginn að við búum að skilja 200 vídeó. Aha. Það er slátt. Það er nefnilega. Er eitthvað sem vantar shotgun? Langar eitthvað með shotgun? Ég er með. Finnst þetta gaman eða? Ég er rífan. Heldur betur. Ég er búinn að koma eftir kærtbútin, ég er búinn að create kærtbútin og ég er búinn að koma Twitch Prime. Gaur, þú ert fucking legend, án gríns, jésu. Hvað á ég Getur ekki gert það meira sko. Það er bara ekki hægt. Jú, fyrir samstæðan eitthvað, ég er með sjúkvæðum, fyrir samstæðan eitthvað matvæli fyrir þig og gerum ice cold toast mat, skilja. Svona eitthvað matsett. Hvað er það gert ekki það? Það var legend. Svona uppáhaldslokkið mitt sko hjá einhver. Já. Uppáhaldslokkið mitt hjá okkur er kannski svona með þess að vera páskavídeó eða þetta, það geggja sko. Já, það var flugvél. Já, það er flugvél sko. Það geggja sko. Það er eitthvað með medkit sem maður getur kerið á. Það er jóla hana þegar Gísliðin voru að keira eitthvað Já, geðveikt vögg. Kappi. Það er fucking fyndið að einhver hafi bara í alvegni bara, fyrst voru einhvern veginn mikið að hlæja og svo voru þeir bara orðin geðveikt pyrrað því þið voru að taka guði. Ógeðslega fyndið. En hvað er spurning? Hvort þetta var fólki okkar ef ekki meira vírus eða það sem gæðin og húndrökinu voru að taka? Mér langar að vita hvaða gaur þetta voru. Já, mér líka. Hann kallar Unsi Pulsa þegar hann elskar pulsur. Vel gert. Það er legendary. Síðan ég líka elska þetta lokki þegar feikur eða það kemur jólagirnir með IKEA. Já, það er gott líka. Það er big shieldina fyrir Guðjón. Það eru öll bara geggjur sko. Guðjón. Það heyrir það fólk fína, þá getur við gert meira þannig sko. Þannig að þetta er svona marga þannig saman. Hvernig verður næstu lokkið ykkar? Lögdæn. Herru, sagtu lokkið frá því þegar við vorum þarna á Akureyri. Fuck. Akureyri. Sem kom síðast út. Já, það var bara negla bara OBA sko. Já, mæði það fólk tjekka eða er ekki búin að það. Það er mjög skillætt sko. Herru, eru ekki bara let's sæti feita eða eitthvað? Mjög feita alveg. Hvað segir þið? Áttu eftir að fá? Knúsið. Knúsið? Já, ég kommentaði á einhverja mynd eitthvað sem kommentar einn heppið sem kommentar það er knús væskóp ég held ég hef eini sem kommentar Hvað er Stefán er bara einhver laut að vera það? What the fuck? Hvar ert þú? Við erum alltaf komin hingað sko. Lítið mál. Það er eitthvað rifta og skjóta Stefán eða? Hann er Bush. Já, Bush. Og hvað er fyndið að sjá eitthvað Bush hana? Ó, hann er aldrei. Leif mér að snæpa þig. Úi. Tjók. Unsi Pulla. Já, minn maður lukkur okkar með beat. On the beat? On the track? Það rappaði beatið. Þá er hann on the track. Það er mínus fyrir ykkur. Ég er með mínus. Ég get kærað mínus sko. Viltu taka mínus eða? Nei, tók ég það. Þú getur líka að segja. Nei, gaur, ég veist ekki að það var hann út í byrta sko. Það ekki bara farma okkur upp í strákar eða? Já, ég finnir það út. Sko, það var svona daginn.
Já, ég ætti að vera vel brikkaður hérna sko. Já, kom allir frá. Unsi, hvaðan ertu? Þú veist, hvaðan ertu frá? Ertu frá Reykjavík eða ertu frá... Ég? Nei, Unsi sem er í chatinu. Já. En þið, hvaðan eru þið? Ég sko... Ég bjó í Hafnarfirði en ég bý í Reykjanesbæ sko. Nice. Ég bý í Þykkabæ, þú veit ekki hvað það er. Jú, það er rétt hjá Hellu. Snappbæn? Já, það er rétt hjá Hellu. Veistu hvað Afi sem er í streaminu okkar er? Já, ég veit hvað það er. Hann er í streaminu Iceberg Gaming, Hotfæsum Iceberg Gaming. Já. Hann býr á Flúðum. Það er svona tiltölulega nálægt. Amma mín á bústað bara rétt hjá Þykkabæ. Já, meetup. Meetup á bústað. Fyrir alla sem búa á Þykkabæ. Takk Gauji. Já, það er bara Gauji mætir. Sástu samspila frá meetup á Aðeins, hvort þú væri ekki mættir? Já, ég vildi henni mætt. Stefán, hætt að trolla, það var ekkert meetup. Já, það var Gauji, það var ekki meetup. Ég held að sko, þegar við gerum meetup þá var fólk eftir að bara, já ok, þeir eru bara að grínast, skilur þið eitthvað. Herri, 7 En ég bý svona okkur fyrir hana. Já. Reykjanes bara ekki náttúrulega ykkur til. Nei, það er bara svona hálf tími sko. 700 brikkar vatnum brá. $500 brikk? 588 brikk? Ég segi 7. Hvað, farmað þú okkar hraðar en ég eða? 700 brikkar vatnum brá. Ok, hvert það er komað þá? Ég skil ekki alveg. Mér tók að finna í vlogginu okkar, góða spons, herra hér sem leiði Stefán og góða spons, en það var sponsum. Þannig að hann var eitthvað, stóð Diego frá vatnum brá. Þú hlærið alltaf bara einn heima þegar hugsan. Heldur betur Gauji, þú er svo mikið með það. Já. Útingi, kom að mér. 752 út, ég skal koma. Þið áttu sem að fara að strími, followum mig á Instagram, áttuðbögi. Við höfum kannski 100 follower. Allir að followa hana meistra? Allir að followa svo. Já maður. Þið missaði ekki neitt. Ef ekki þá munið þið deyja í framtíðinni. Já, alveg klálega. 900 kom að mér frá. 869. Kom að mér. Og nú ætlum ég að fara einu að gera 90's. Þetta er svona bestu næstu síðan. Chess! Ingi vs. Stefán Playground, one vs. one. Hann er frá Selfossi, nice. Ég elskar Selfoss. Til hamingju með að vinna í gær, ef þú heldur með... Veistu Gensum? Jú. Þig með FH? Ég er með FH sko. Nei. Herru, fuck, hvað er að gauðra hérna á mér? Nei, Ingi, ekki. Já. Ekki, Ingi. Jó, ég er döður sko. Nei, Ingi. Þú ert að rescue. Ég sé það skil. Ég er farinn. Ég er komin. Ég er góður. Ég er gutt. Ok, fyrir það sónu eða. Fireflag. Herru, ég var að letsa... Förum í Megamall. Ég ekki að fara hinga til að vinna þetta? Jú, reisnræk. Við erum að fá þetta stopp sko. Já, förum í reisnræk. Það er gæðir koma út ykkur. Svo bara það er fuck. Feintir reisnræk. Láta það bara vera eitthvað. Já. Megamall tekur okkur í reisnræk. Hvort er þessi gæðir að fara bara? Þeir eru að fara í kaffibótt. Það er bara minna að gera mótum sko. Já. Ja, let's go. Racetrack. Þú er chest. Það er með. No. Hvernig dóstu?
ég bara eiginlega bara, sko, ég var að svífa sem sér datti niður og það kom eitthvað gæði vekt á þér, sko. Skellur. Já, hvað er það? Nei, greinlega ekki. Ég vil góða hérna. Þú og hvað? Ok, ég er með chuggara. Ert þú með minis eða? Yes. Það var með 6, ok, nice. Ég er með minis og medpack. Ertu með sniper? Já. Já. Maður sniper sko, ég er bara með 10 sniper sko. Já, máta. Já, máta. Já, þú mátt. Ég er fyrir alltaf að með sniper sko. Já, komum hérna í... Er það drop hérna? Ég ætti bara að sækja droppið. Ég hef podcastið úr daglugu, nei hérna bara alltaf á þriðjum. Shieldin hérna, Stjón. Nei, hvað varstu að vilja fá? Sniper sko. Já, joke. Hérna. Ég tek loot, nei, droppið hérna. Ég tók sniper ekki. Oh, nice. Já, það er frekar mjög. Já, ég tekur upp. Við erum inn í húsi hérna, inn í þetta hérna hús. Það er svona margir eftir, sko. Já, það er hérna. Það er farlega mikið. Já, maður. Þið gætu þannig sem fara inn í húsi hérna, sko. Hérna. Það voru good, sko. Ég er svona brunni, já, ég sé bara brunni svo fólk sjáum ekki. Já. Runnarsteppi King þekki með að heldur. Nice. Hvað sagði hann? Runnarsteppi King? Unni. Hei! Unnar frá Selfossi. Já. Hann er eitthvað... Hann kemur að góða vægtum hann undan. Hann er búinn að vera hérna lengi, sko. Herra, ok. Ég sé ekki neina vonda kalla hérna. Það meikar ekkert sens að það séu 20 eftir, sko. Þú ert góður þarna, það sér. Þetta er mjög flókið stað. Það kemur enginn yngs. 15, það var klára heilskap. Gauður, fokk mig bráð þegar þú dast niður. Ég er með chug, þú ert með minis, þú erum að vita hvað hver er með. 100 stafn, bro. Sko... Má ég vera mod? Fokk, já. Ertu ekki mod? Er það gaurar? Mertu. Nei, ég er ekki YouTube. Þeir eru að koma inn. Ég get þetta. Það eru 4, sko. Hei með trappir sem setja. Hvað er það að koma inn? Þeir eru allir við vorum á. Ok, þetta er svona trapp sem það er farið í það. Ok, nú meikir við sem það 10 eftir, sko. Fuck, ég hafa heilisnæpir. Hvort það ég hafa heilisnæpir að brenna það? Hefi? Ég held þeir eru að koma hinga, sko. Ok, ég sé ekki trapp fyrir á. Það veitu, þeir eru að bilda bara virki, chillum aðeins. Við erum bara að kampa, þú bara takk ég bara segja þessu gæðin að loka, sko. Þeir eru að koma til okkar, Hann er kominn. Takk að 43. Nei, það er alltaf í þér, það er bara ekki. Ég datt niður bara beint í hann, sko. Það er ekki hægt, það eru bara 2 rúndur 4. Ég var að taka einn leik upp á það. Hvað komum við, hvað svona svo? Er ég ætla að fara? Já, ekkert mál. Við sjáum. Og ekki ef þú ferði í sögumbústunum ömmu þinn og þá hringir ég mig. Já, mammar. Ég verði að fá selfie. Kommentaðu þarna á YouTube og ég gera mod. Ok. Bye. Við sjáum. Já, bye. Nei, Magnús Þóri blessaður og sæll. Þú ert í Fortnite eða, Magnús? Já. Hvað er ekki bara overparty og yfir John bara?
Jú, ég var einu prófinu þetta. Þetta er einhverjum mistari. Áttu Gauði, velkomin. Henni mat sko. Það er bara geðað sko. Þetta er kók í gleri. Og hlæsla. Herðu, ok, hei opið. Stefán, þú ert með mat? Nei, þú ert þarna... Já, ég er bara... Nei, það er opið. Já. Já, Magnús var... Nei, ok, ekki. Þetta er Magnús að gera það? Já. Á ég að gera Mikka... Neina... Gauja mót. Magnús er ekki sem kom í Epic Games, sko. Haki. Came in. Ég er búinn að gera það. Ekki, já. Ég er búinn að gera útsök. Hann er mót. Hver? Gauji. Á Twitch? Ok, hann er komin. Það er Girl Power. Sverð. Úsuglega vel. Girl Power með sverð. Komin er sverð. Sverð sem bakkur. Sælir. Sverð mitt. Veitu, ég er ekkert með sverð sem bakmur, sko. Ég á það ekki, sko. Nú sér ég sverð mitt. Viltu sjá sverð mitt? Ó, Sölvi pantaði hans sverð. Áttu Gauði, til að hafa mikið. Líka áttu að skilið, sko. Áttu það skilið. Það virkar ekki bara væri. I'm taking in love. Hvar kemur nafni Áttu Gauði? Langar að vita það. Er það frá áttinu eða? Mér langar að segja þarna Chicken Dance. Leið að Maggi kemur, hann fokkar hann allir. Stefán, þú var að gera andra dörði, eða? Nei. Það kemur eins og sért nátt dörði. Það er sjá. Sennilega bara að tegja eftir. Ertu búinn að nýta unready og ready, eða? Já, svona fyrir það. Þetta er checking for eftir. Já. Af hverju kemur það? Ég veit það ekki. Hanna? Maggi, erum við live á Twitch eða? Nei. Hvað sér þau? Nei, ég sé sem segja sko. Ég er búinn að slökka og kveikja nokkur sem virkar. Já. Ok, er eitthvað með partíkóða eða eitthvað custom-kóður eða eitthvað? Þú örugglega það, við vorum að spila allir saman á það, sko. Ég er ekki með custom-kóður. Jú, hlýtur það. Það er ekki bara líka partíð eða stöð aftur. Þú prófa... Kemur allt ready hjá þér, eða? Nei, jú, prófa. Þannig að, Steffi, lífa partíð og... Já. Og við ætlum að vera lapp. Já, við erum live á Twitch. Út í eigin, gerðlega.
Maggi, þú verður okkur. Stöðum við í blokk. Jep. Hot drop í feit. Það er að finna það. Beila það. Það er langt sér unnið ekki 3% sko. Það er 4 á. Já, sko. The bone er allir blokk. Ingi, lífað. Ingi. Já, seg. Flósi, þetta er ekki síðasti. Þetta er síðasti streami í dag, eða? Já, það var síðasta þáttum streama fyrir dag. Já, ég skrifa það með þess að... Ég skrifa það með þess að á... YouTube, sko. Oh boy! Þetta er síðasti streami okkur í dag. Svo var það líka ógæslega mikið materiál bara. Já, shit, sko. Það er bara eitthvað mikið vítima, bara allt í vítima. Hvernig væri að ég myndi fá eina fucking... Nú fer hérna niður, sko. Hvað hljóð er þetta? Ó. Það er fucking mikið að matcha það, sko. Using the cuddle up emojicon inside a rocky umbrella. Fannstu það? Hvað? Það er challenge. Já, hvað gerir maður? Þú veist að nota cuddle up emoji. Hvað er það? Hvað er það? Já, það er þetta emoji sem að, þú veist, bounce emoji, þannig að þú getur ekki notað, þú veist ekki með að valin, þú veist að valin. Þú getur farið í Stefán, þú getur fundið alla emoji hérna svona, sko. What? Ég næði ekki, ég næði aldrei. Gerðu það, ítt á B. Já. Og skrollaði. Lengra. Ég er að skrolla. Hæ? Hvað er cuddle up? Það er hérna bouncing, play bouncing. Já, þessi. Nú getur þú sótt úr það. Finn þann. Farald tekið ekki skrolla, sko. 3. Gæti ekki ítt á þetta? Hvað er þetta eitthvað grín, eða? Ítt og 3. Má geta á pyrrandi maður, jésu. Er það ennþá með hlinnur? Já, það er Finsi. Vindinn kemur. Vindinn kemur í dalinn. Fucking mikið að tegja þetta. Stefán, heldurðu með hvernig fótbolta? Nei. Hendú. Já, Liverpool, sko, þeir eru bara að vinna Champions League, sko. Fuck já maður. Ég sá mím. Sástu mím það? Já. Hvað er mím? Þetta er svo miklu meiri bara mím, Stefán, sko. Þetta er bara... Nei, ég sá mím það. Þetta er bara svo miklu meiri bara eitt mím, sko. Ég sá mím það.
Ok, ég Sá er svona glitcha feitt. fullt af liðum sem voru að fara yfir rúndu sem var eitthvað Champions lið og Manchester United var eftir að liðið búið að keyra rúnduna. Gauður, þetta er miklu meira en bara mím, sko. Ok. Ég er að grínast í. Hvað er fucking kistan? Og hvernig kist það? Sem miklu meira bara kista. Gauður, þetta er satt svo miklu meira bara að kissa, sko. Einn kemur. Hvað er búið að lúta þetta allt eða? Ís. Icinator. Icinator. Hvað sé tjesti? Mestari, þú gerir þetta hérna. Þessi pulla er mættur. Það er rétt, ætlar að horfa að ná sér döp eða? Segðu Bullu. Hann hlakka til að heita næst og hann er alltaf að senda mér snart og beða mig að láta þig gera challenge. Já, fara áttum að gera challenge þá. Eina ástæðan okkur að Yes Challenge hefur aldrei komið út með mér er að því að Stefán er fucking lazy ass. Mínina. Fuck já, þeir eru komið að segja. Ég held þið sé undan. Ingjörn og... Þú komstu strax til okkar? Ég? Það er einhvern sól. Ég labbaði. Já, við erum góðir sko. Það eru meiri mín hérna. Stefán. Stefán. Það er mín hérna. Þú lakkar ég þetta ekki. Það er Steinda Junior að spila eins og... Wow. Það er Steinda lag það. Það er eitthvað Steinda Junior lag að spila, þetta er eitthvað sorp. Það var svolítið sko. Ég taggaði hann fyrir svona 14 mínútur síðan sko. Já, hann er ekki taggaður. Jú, hann er taggaður. Já, hann er taggaður. Þú var taggaður. Það er ekkert áleinu sko. Ógeðslega lítið sko. Steinda er góð skapni. Herru, hatar Steinda? Já. Hann sagði að það kom til tíma fyrir að koma með. 700 kom allir fram. Þetta áttur að hata Greikallin. Það er eitthvað filmusóður. Þegar ég finnast... Ég sagði hann ekki þegar... Sagði hann ekki þegar hann ætti strímið ykkar þegar... Reykvar. Hvað er þú? Beint í sjónir. Hvenær var það? Var það ekki í janúar eða febrúar? Það var í janúar og febrúar sko. Já, ekki svoleiðis. Hann sagði að þetta fara eitthvað næsta, hárnæsta, fyrsta... Eða stríðið. Eða stríðið það. Ingi, þú varst eitthvað lengst við rusl. Þú varst hérna. Við erum að halda ópinn en það ætlum við ekki að vinna það. Já. Drullaði sjónir. Það eru óþarfið samt að segja drull svona ljótt orð. Allir verið vinni. Ég vil bara... Það er tökum til þess. Okkur Bergmann að því tala? Að því ég tala bara svona. Ég tala bara svona. Hvar er Ingi? Ég er bara hér. Það er bara ég heit Ingi. Æsinn Já. Æsinn var að koma að streyma. Drullið þig. Hvað meinar? What the hell? Ég hata það. Jæja. Það er gæðina. Ok, tökum hann. Nei. Gæðina líka. Tökum hann. Ég sé hann. Kottu. Þetta er bara hann, ég er ekki bara hann. Nei, þetta er ekki. Það er líka gæði hérna. Á Magga. Gæði allstað. Magga einn. Vel gert. Oh my god, hann er ógeðslega lóð sko. Hann er ógeðslega lóð. Nokkan. Ég vel gert. Ég skil ekki hvað var hann lágt niður. Hann er ekki að koma. Hann er ekki að hérna. Við viljum gæja því að við viljum... Við Helst ég verið Stefán. Skiljið. Nei, ég er Ingi. Mjög venjulegt. Það er alltaf verið að
rugglast á okkur, það er bara alltaf lagi. Ég þarf bara að taka því og vera kenndur við Stefán stundum. Það er bara eitthvað sem ég þarf að lifa með. Hann fór í kúlið. Hann takaði kaffið. Sprengt kúlið. Já, gott tíma. Mér vantar... Guð, má ég fá snæperskott, Maggi? Ég er með riftbæði. Östrar. Ég líka. Hérna. Takk. Ég er að hlaupa eins og máfá eftir ykkur, sko. En það rífaði mig í Líka, hérna. Breytt hann líka flór. Helvítis. Hvað er flór? Hlaut að vera, sko. Já, ég ætla að bíða eftir hann að... Engin að karja mín. Ég get það ekki. Ég skal. Það er eitthvað... Hvað er við? Kom til mig. Það getur í væfa þetta með hann, sko. Það eru væfa og shifty. Já, shifty, það er gott. Það er alltaf transfer. Það er bara 20 eftir. Stefán er ugly en ekki þú. Herri, já, Anna, við erum búin að sjá Endgame. Herri, wow. Þetta er ekki þess. Ég finnst það ekki að reyfa hann. Stefán er í mann. Ég er með kampfæra, það er allir low. Það er allir nýgsýn. Já, ég er líka með kampfæra. Nei, nótum frekar. Aftur fyrst á kampfæra. Ég er ekki með neitt lútserið, sorry. Hvað, lútum þetta fyrst? Það er ekki búin að lúta þetta, sko. Stefán, það er að gefa eitthvað námið fyrirhugulega eða? Já. Hérna, hvað er þetta? Það var líka eftir að lúta þetta hérna. Ég er mjög nýtt. Það fyrir... Ok, strák, kom í kampfæri. Ég finn á mér ef sem er raunar leik, sko. Já, ég ætla að finna það lút, sko. Nei, kom í kampfæri. Já, sorry, ég segi oftast Ég bara nafni sem er á skjánum. Já, Ingi... Kom í kampfæri, let's go. Ef þið sjáu betri AR heldur en grænan AR. Það er gæjan inni. Það er gæjan gaurina. Hvar? Ég er að koma. Ég er að koma. Á, ég sé hann. Það var mér, Nokka hann. Gæða þér, eða? Herjón. Snýr, maður. Ég er þetta shot. Anna. Hvað er fokkar með þau? Við erum að lenda. Oh my god, ekki til mig. Yes, maður. Hvað er vinnur hans? Þessu var maður bara rosalega. Við erum að lenda. Þetta er bara með explosives. Ég skal taka hann, ressa hann. Þegar við erum veginni. Drafta. Oj, hann er fucking low, sko. Gæni gula er fucking low. Bæði. Oi, maður. Við erum að taka eitt. Hvað segir það? Skellur, hvað er... Fyrsta sinni sé ég bara að thanks for meeting me, former Prime Minister of Iceland. Og það var með Sigmund Davíð. Let's go.
Mikið ertu ready, ja? Þarna. Jep. Æ, maður, djöðlega pyrrandi. Já, við vorum allir eitthvað spread it. Nei, við vorum alveg frekar svipum stað, sko. Er allir eitthvað skúli? Ég var reynda gæluð þeim að tjók. Magnús, þú er Let's ekki get it, gæla, girls. Let's get it, girls. Magnús, þú er að vera gæla. Andri klappaði. Ég er ekki sammála, Kristján. PUBG. Andri, hvað taldi að pílisins strákur að stelpa, sko? Hvort að... Pílisins stelpa að strákur? Píu? Nei, bananinn. Það eru fílar. Bananinn. Ekki hugmynd. Ég er mjög konfíð. Jæja, það er Mexiko eða hundet. Kristján Steinn, þú veist að Fortnite er frítt, sko. Oh my god. True, facts. Ingi, tell us the facts. Hvað það var á? Taka Paradise, eða? Paradise. Hvað gerist í dag? What? Hvað gerist? Tæknilega sé ég klesti á bíl en ég var rétt, ok? Það er kjafta. Það var ekki fann kjafta. Alls ekki kjafta. Hvað var ég að sjá þetta? Sjá þetta, ég er ekki að sína þetta. Þú var bara að sjá þetta en ég sína þetta. Minn bíl lendi verið út um þessu eða þú sjá hérna? Já. Það er típist þú að þú verið orðið. Nei, senda e-mail. Nei, nefnilega ekki. Að senda e-mail, af hverju? Það er ekki að tóitt. Hvað, maður bara senda aftur sér það? Hann var sérst, ok, þetta er beint fyrir utan handmótor. Það er bara ég... Skiljið, þú veist að beigja. Og svo er hérna beint á móti og það er grænt. Ok, ekki orða. Og hann beigir í veg fyrir þig og ég klessa á hann. Skiljið mig. Þú reyndir að klessa og svona aðeins. Nei, valið er að ég sveigja frá og byrja bara að nauð hemla og þá heldur hann áfram og bara í veg fyrir þig. Þannig að þú varst í órétti? Nei, ég var ekki rétt. Þú varst örugglega að keyra svo hratt. Ég var nefnilega ekki að keyra hratt. Það er kjaftaður. Sendir það að klessa bílinn? Ég var samt í rétti, sko, þannig að þú veist... Það er kjaftaður. Þú spýta hann á? Nei! Æja. Þú varst á spítala? Það veist að þetta er bara að fara svona að tjekka. Er þess vegna svo með þetta armband, eða? Hvað, þarf það með allt endalaust, eða? Þetta er bara skamman, þú veist, skamman batterí. Ef þú lendir í vesinni, skilur, út af að þú bætir eitthvað, þá er gott að maður spýta hans. Ég sé fyrir mig Sindra á öryrkjabætum. Ég er bara mjög geta slið, sko. Ingi, hérna. Sorry, hvað sér þið? On the rapper. Já, ég tek þetta tilbaka. Þú getur ekki tekið tilbaka. Oh my god, maður, ég myndi ekki að hósta svo mikið. Ég skellir þetta. Hæ? Hvað sér þið? Skellir þetta. Kristján Guðmundsson, má ekki fá Fortnite. Það er skellur, sko. Það er mikið skellir. Eru þið búin að redda þessu, eða? Þetta er sko Fortnite. Sverre Maggi. Oh my god. Oh my god. Það er gamla gæði hérna. Nei, Ingi. Fíla mig. Já, ég draf inn sprengið. Það er gaur. Takk. Takk Maggi. Þetta er svo easy, þetta er svo... Let's go Maggi. Dóið báðir? Ingi. Það ætla að lúta hans, veistu það?
Það stjórnar þetta ekki lengur. Ég má bótt í 6 ára. Já. Ægir Gunnar. Breytta netinu. Fucking Gunnar. Það er eitt mínjuna ef við Já takk. Það er alveg hérna. Það er. Alla mín hérna. Það eru tveir. Já, ok, full. Hæ, hvað? Hvað er það fucking segja? Það er rólum að það. Kótið mér. Kótið. Það tegur mig. Er það með hýminn eitthvað með eitthvað? Nei, það hlýtur að vera einhvers þar til bandisins sko. Bandagis sko. Já, Stefán finnir siðurlust að drekka 2 mínútur sko. Það er alveg líkt honum sko. Ég er með mínus fyrir eitthvað. Já, mikla. Ég er með 3 mínus. Já, ég er komið mínus sko. Ég þarf að lækna Er ykkur vesen sem það? Nei, hvað ætlaði þú að vera ykkur bjargvættur eða? Já, ég veit. Það er hérna ótrúlegt. Það er ekki alveg. Það er slæsið nættur ykkur með sko. Herru, bendi sér senda. Let's go. Let's go. Maggi fær 2 og ég fær 4. Maggi, þetta bendis? Jep. Bendis ykkur í gang og svo skal ég henda kampfæra einn. Við getum alveg báðið fyrir ég að það Maggi, hérna. Við erum ekki í sóninu bæðið sko. Er þú þig? Tökum að rift hérna. Þið er bara ekki taka alveg það. Ég er ekki ynga. Hérna, ég er að pæla. Það eru 2 riftur sko. Við löndum hérna. Kampfærum áður farið. Kampfær. Já, ok, ég er maður. Það er fyrir. Kampfær áður, kampfær, let's go. Allir konur eða? Já. What? Þið glitsaði gegn. Herru, komið með rockets, eða eru með rockets, núna? Ekki neitt. Ég er með 6 sko. Já, 2. Óna. Ég er ekki alveg búinn með þig. Takk. Það er fleiri rockets en Ígir. Fuck. Með rauta. Það er test hérna, let's go. Ég kem og næ rocketsin. Það er lengur náðu í þetta. Komið í bláa markera. Það er að finna ykkur. Það er líka að finna ykkur. Ég er að finna sjokk. Gauð, ég er bara með AK og snúkur. Já, mig vantar shotgun líka sko. Mér vantar líka sjálf. Ég fucking veit það. Only SMG. Já, kannski ekki. Blessir. I'm coming, boys. Vil eitthvað sniper eða? Ég er með blá. Vil eitthvað purple sniper? Já, ég er góð. Þú ert að gefa mér skoða shotgun í staðinn. Ég er ekki með einu shotgun. Það far ekki. Er eitthvað með sjokku eða? Já, ég þarf ekki shotgun.
Þarf ekki shotgun. Ég ætla að rúlla á no shotgun. Ok, það fara í Dusty. Nei, ég tók í 5 til. Það fara hérna niður eða? Já, þú går niður. Eru þið búin að lúta þetta allt eða? Það er gauðir á. Hvar? Sjá. Margar svæpir ekki. Þeir eru með í húti Ég veit ekki hvað Dusty. eru. Hvað glitch er þetta? Ég er með snæperinn ennþá. Þetta var close. Gott lag. Ég ætla að fá mér innan. Nei, ná margar þessu gæja. Hann gerði á hann. Það er ekkert að fylgjast með það. Hvað gerði það? Markið það. Það er gæja hérna. Já, ég sé það. Ég næ ekki, ég er snæpan, ég næ ekki ekkur. Það er með snæpa okkur svo. Það er bara eitthvað að leggja saman. Hitt hann. Æ, fuck, hvað er að gera? Nei, kom on. Hann hittir mig. Erum við sem segja náðum með það? Það var gaurinn á hann, sko. Og maður loppaði saman. Ég hitt hann með 70. Görina. Mikið er fyrir. Görina. Nei. Hvað er hann? Marka hann? Það meina með bara hér. Nei, til hérna. Já, ég sé hann. Görina bara hér. Görina. Headshot hann. Maggi, þú sér það? I'm alone. Oh my god! Það er grínast. Þetta er með lóð sko. Æ, hann er maður. Hann er ógeðlega lóð. Já, sætið mig. Einhver veginn með Kristján, ég veit ekki með það. Byrjandi mestu það. Byggi ekki kynum sín. Hjá mér? Æ, ég bara netti ekki. Það er eitthvað band og það eitthvað. Það var einhverju vagnum. Mikið. Það þurfum að regna, sko. Við þurfum að rífa okkar mann, sko. Hver tók kartu? Við fyrir... Skiptir ekki valg í tónu. Já, ég fyrir náða. Ég náði kartu, sko. Það er búin á kartinu. Ég þarf bara alvarlega eitthvað heal, sko. Þú ert með 4 mínir? Já, þú veist, bandars. Hvað er bandar svona? Með bandars. Hvað? Í eldinu. Maggi, hvað er mínir? Það er gamli. Maður komast upp að það. Maggi, hvað er vagnum? Ég er með 2 left. Hérna, ég fann. Ekki, hvað er það mörg kill? 2. Maggi með 4. Maður gera með pí, sko. Maggi, beði ykkur í vagnum. Er þú góðar? Ég fyrst... Hvar? Hvað er eina fyrst í það? Og smá mat. Jáp. Mat. Hvað er það?
Ég var 4 sko. 4 HP. Æ. Já, ég er svo þreyttur sko. Hann er low sko, hann er low. Hann riftaði. Geturðu koma að rifa það mig? Byggðu kring. Oh shit. 4, 3, No. Ó, ég held að það er þú. Hvað þeir eru aftur síðast eða? Gætum alveg tekið inn í bótt sko. Þú getur viðbót. Já. Það eru matur let's go. Ég var grilla á því sem það er grilli. Food squad. Næja. Magnús og Mikki, þeir eru ekki food squad. Þeir eru skýta. Stefán! Já. Sælir! Hvað er þetta að ég segi? Ég er bara að segja, við erum bara gott sól og við vorum að spila Fortnite og... Bara gott sól? Já, good sól. Good sól? Og það er hérna... Ég er bara lítið tjókast. Sorry, ég ætti að vera reddi. Er þetta seinast að björn? Það er college í hérna. Það sem var að teka þetta fyrst, það er ekki. Já, það sé það ekki rétt. Þú trefur náttúrulega ég sé það að áður. Það er að fara lengi eða? En ég einhver aðtunum næstum þetta. Ég er með þetta ísaglóða. Hvað er ísaglóða? Alltaf, ég sé þetta á íbæði. Það veit ég alltaf í umfram. Þú erum bókað að reyna. Það sína. Hætti Maggi. Það ætti að fara bara eitthvað. Ísak, það er matarskap, þú er kýlinga. Hvað er það? Það vera matur. Já. Ég held að ég á bara einn mat sko. Það er bara kýlið sko. Hamburger er bara við á silfurbóði, ég geti lifað á því. Það er rétt ég ekki. Ég er bara því sko. Það er ekki Já, ekki, rétt ég. Ég veit það, það er nú bara að finna. The big shot, dinner. Ekki það. Það er svona aðeins. Er það það? Fuck. Just stage að það er verið þetta. Já, stundar. Það datt út. Nei, það er neitt sko. Hvernig er það að steista það? Þetta.
Mexíkó. Já. Þeir eru góðir að gera stemminguna og þetta horfður. Það gera Stemmingu bara. Já, sem sé þú sjálf. Leftið er lægið, sko. Já, þú veist, málið það sem þú gerir, þú ert ekki að reyna að nota það. Þú átt að leiða það á fórnum á dag. Ég er ekki að Ég elska þegar Hlynur kemst í svona umræðu. En þú átt ekki að gera það, þú átt að gera það. Simba! Bukku! Ég er alltaf svona ekkoa. Lo! Ekko! Gaur, ég ætla að jóla á aðeins. Nei. Ég er alltaf neðan. Ég er að fara núna. Gaur. Megamál. Hvað er pingið? Veitu, Sindri! 1000 í ping. Ekki torska! 1000 í ping. Ekki fokkin lóka þegar hún insurance. Þarna, eru þeir alltaf netið eða? Nei. Hvað? Nei, þeir eru á Það er bara 800, nei, það er 1000 ping. 1000? Já. Ég er farin heim, sko. 1000 ping eru sko... Shit. You might not know who he is. He changed his life. Michael Jordan, the iPod, and Já, þið drar að því að þið vita ekkert password eitthvað sem er. Þú veist að fá alveg netið í þig. Það er að gerast, það fara að gerast. Já, það er alltaf drullis. 422. Legendary. Það er 100 PC eftir game. Það er svo leiðilegt að enda svona leik. Ég hef annað þess ekki. Við enda þetta bara á gagni, sko. Ég er ekki með gagna. Ég er betri í Fortnite þegar ég lagga. Það er að það lagga ég að ónum sjá mig ekki. Já, það er bara eitt, sko. 500 ping. 392 ping. Ég vildi verið jafn mikið og þú í ping, Stefán. Ég segi ljóslegari, Gagnaveita, Ljóslegari, Gagnaveita. Mótaðari. Ég segi ljóslegari, Gagnaveita, ljóslegari. Þegar ég segi 1000 ping, þá segir þið Stefán er ógeðslega skemmtileg gaur. 1000 ping. 180 ping. Þegar ég segi Fortnite sem alla 50 dagar segir þið 50 dagar. Fortnite live stream. Alla 50 dagar. Þú glemdir að segja alla. Hei, stráður fram með það líka. Þegar ég segi Hlynur, þá segir þið feita stelpur. Hlynur. Feita stelpur. Já! Þegar ég segi Sindri, þá segir þið keyra ógeðslega hratt og held alltaf þessi í rétti. Sindri. Já! Þegar ég segi Andri, þá segir þið ég er í klandri að ég er aldrei í bandi. Ég ætti að vera í bandi. Ok, ég segi Andri. Ég ætti að vera í bandi. Ég er í klandri. Nei, ég ætti að vera í bandi. Ok, Andri. Ég var að kasta þessu. Já, það er bandi. Hvað segir Andri? Það finna að við heyrum ekkert hvað þeir eru að segja frá mig. Sem er kannski bara fín. Herru, leið og ég kom, þá fóru þið allir. Hvernig tekst þetta að koma þér Megamál strax langt ekki? Ætti þetta að fá mér neitt, eða? Nei, ég bara hleypi þetta, hvað mennur það? Megamál. Þetta gerði þetta ekki. Þú erum saman hérna í Rusibæna. Tveir banar og einn sem húði. Og einn hamburgeri. Ok, strákar, Kevin, það er svo óslátt að gera þig. Pingið er komið.
Við gerum hvað? Úlama! Já! Ok, nice. Nei, Ingi, kann ég með það? Ég þarf að lausna. Hérna, Stefán, fáðu líka mini. Fáðu mini! Hvernig að ég taka svona leiðilegt stríma sem ég bara brjála alltaf tíman? Oh my god, hvað hoppaði? Það hérna? Held það? Nei, hann var að kasta eitthvað neytu eitthvað hérna. Nei, ég var að kasta eitthvað. Hann er þarna. Komum þú í sjónu? Hvað er hann? Hann er þarna það. Það tegum. Ó, ég sá hann var að snabba. Hann datt niður. Þeir eru nokkrir. Ok, fyrir slipsum inn í sjónu. Hætti svo upp í. Inn í sjónu. Beila á það. Let's go. Nei, er ekki bara einn hann að... Nei. Beint í sjónu. Treystu mér. Ég nenni ekki að spila hann. Það er... Ó, shit. Ég sagði það. Það er hann. Og það er síðan sem raskat. Það er fokkið í það. Skoðu það. Herðu, Kristoffer Róman, farðu í... Er ekki... Ég fann Ég sem Ég sagði það beila, það fann úr stúfum á það. Ég voru alltaf að tala um að það væri þægilegt og það væri... Takk fyrir að spila strákar, sjáðu það. Yes. Þetta er linkurinn. Næsta finn hvað? Hérna, þetta er þetta. Sér hvernig sé ekki alveg rétt. Nei, þetta er ekki rétt. Kom ekki æskold klaka? Já, joke. Það er æskold... Þetta er linkurinn, já. Becky King, hæ tilbaka. Ha? Já, joke, sorry, ég er að skýta hérna. Þetta er linkurinn, let's go. Let's go. Já, ég segi það. Það er Ísak. Hvað er planið? Ég er eitthvað að spila hérna. Búkolla búið inn. Tökum eitt dúo, ég er til að spila að spila. Takk eitt líka uppátt. Becky King, takk fyrir að köpa peysum maður, just legend. Just legend. Og þá gerði ég bara eitthvað. I'm ready to home, I'm crawling all the way, I need a booster. I would save my life. Ingi, ég er að fara. Núna? Já. Má ég taka eitt leik viðbót? Pappi, please! Æ, pappi, please! Má ég taka eitt leik viðbót? Ég og vinið mínir til að horfa. Má ég taka eitt leik viðbót? Má ég taka eitt leik viðbót, please? Það er okkur langur. Ég er búinn að kaupa, heldur þetta að passa á mig? Gauður, já maður, hvað mennur það? Færði bara smól eða eitthvað? Maggi Mix leinigestur. 50 ör. Herru, þú sér það á síðunni. Farans peysan. Tökum við tilted. Tökum síðasta tilted. Ég er ekki nefn að þessu. Úff.
Ég er ekki að nenna þessu. Úff, ég er ekki að nenna þessu. Kameran er hér sko. Já, hérna. Úff, ég er ekki að nenna þessu. Úff. Ég er ekki að nenna þessu, nei. 50, hvað er mikið? Þetta er svona 5-6 þúsund kall. Jú, kannski 6 þúsund kall. Stefán. Jæja, Ísak. Og hvað fyndið, þeir setja alltaf bolta í... Ertu við í sama húsið, eða? Já, saman. Nice. Ég skýtur þetta út Oh my god, það er ekki byssu hérna. Jú, kista. Æ, fuck, ég er bara með... Ég er líka... Hræðilegt. Þannig að... Mér fannst þess einhver að... Það er engin byssu hérna. Ert þú hérna nálægt mér, eða? Það sé. Já. Ég er ekki nema þessu. Ég er með míní fyrir þig. Fengu þið snöpp en ég gæði? Þetta er góður, eða? Já, finna. Þú skjóta það? Já, ég var bara að skjóta svona drón. Já, nice. Æ, fuck. Það er ekki... Andri er bestur! Görðu það mér? Sindri og Hlynur eru meistarar sem skrækti æskó. Það er upp á. Hann er að eita þetta hérna. Ég fór næst. Ég er næst núna. Það hefur bara í því. Já, hann var hérna. Sjá hvað hann gerir. Veit ekki hvort það sé ennþá þarna. Einhver að horfa heyri í mér, komum það ekki neðan og heyri í mér. Æ, fuck, sko, ég er ekki með nógu mikið. Verður bara var unnið, hann er ekki starfað, sko. Já. Það er það hér. Þetta var ég. Hver er það? Fuck, held það var þú. Hann ló. Það veit að klára hann í helvtis. Kláraði að vinna hans. Drita um SMG. Drita um SMG. Kemur. Það var líka. Ég vil taka smól, Kristoffer. Ég vil taka smól. Þetta er kóf. Takk fyrir leikina maður. Við ætlum að setja gott. Setja big screen í, setja big screen. Ok, bye.
Úff, ég ekki nefnum Þessu Takk hérlega fyrir áhorfið, sjáumst næsta fimmtudag, sjáumst á laugardaginn, sjáumst á þriðjudaginn. Ef þú sér okkur ekki næsta laugardag, bara í Það var póstpósinu. örugglega dauðir. Herðu þessu, það kemur vídeo á laugardaginn, ég veit ekki ennþá hvað vídeo það er. Herri, ég myndi horfa á, Kristoffer, farðu að horfa á peysuvídeói sem er á channel okkar. Við útskýrum allt. Það er rétt hjá Inga. Það er sett... Jú, það er nú rétt. Þetta var Sindri. Frúbilan. Úff, ég er ekki að nefna þessu. Þú fær allar upplýsingar þar. Og ég maður. Þú varst bara með þetta uppir í hálftíma til að reyna að finna músina. Varst að reyna að finna músina.